Ko au pē ko e kaona ʻo māmani. There's a light in the window, the table spread in splendor. Someone standing by the open door. I can see a crystal river. I must be near forever. See, I've never been this homesick before. ʻAi ʻoku ou vakai ha maama mo e kainangaʻanga. Ko ia ʻoku tuʻu he matapā. Ongo mai hangē ha mana ʻo fiefia taʻengata. Mole ʻeku fuʻu taʻelata. ʻI he ulo mai e maama, ʻa e masani ʻo e fonua. Tamai ē, talitali au he matapā. Lau ʻe hai ʻeku monūʻia, ʻa ʻeku laka tauʻatāina. ʻEiki, kuo ʻikai te u toe taʻelata. I can see the family gather, sweet faces all familiar, and no one's old or feeble anymore. And my lonesome heart is crying, think I'll spread my wings for flying. See, I've never felt this homesick before. Fakaofo ne u mamata, ʻo feohi fakataha mo e kaungā fononga, ʻEiki. He tā koā ko au kamata, he fiefia taʻengata. Mole ʻeku fuʻu taʻelata. See the bright light shine. It's just about home time. Oh, I can see my father standing at the door. This world has been a wilderness. I'm ready for deliverance. Lord, Lord, I've never been this homesick before. ʻAi e ulo mai, ʻa e masani ʻo e fonua. Tamai ē, talitali au he matapā. Lau ʻe hai ʻeku monūʻia, ʻa ʻeku laka tauʻatāina. ʻEiki, kuo ʻikai te u toe taʻelata. ʻEiki, kuo ʻikai te u toe taʻelata. ʻEiki, fai mai ha fekau. Fakaofo hoʻo kelesi kiate au. ʻIkai ke u lava fakamatalaʻi ho ʻafunga kolosi, ʻEiki ē, ke ke ʻafio mai. ʻetau fekau. Fakaofo hoʻo kelesi kiate au. ʻIkai ke u lava fakamatalaʻi ho ʻafunga kolosi ʻEiki ē, ke ke ʻafio mai ʻe Sīsū ē, tokoni mai ki he vaka kuo mole pea mohe. Ko ʻemau lotu Laumālie, hoko mai ʻo ke taki ʻEiki ē, ke ke ʻafio mai. Ke tau pasi fiefia mo kaila. Maʻalali he ko e haʻu tailiua. Ke tau tuē pē tau faiva, he kuo ofi pē ʻa e taimi ʻEiki ē, ke ke ʻafio mai ʻe Sīsū ē, tokoni mai ki he vaka kuo mole pea mohe. Ko ʻemau lotu Laumālie, hoko mai ʻo ke taki ʻEiki ē, ke ke ʻafio mai ʻe Sīsū ē, tokoni mai ki he vaka kuo mole pea mohe. Ko ʻemau lotu Laumālie, hoko mai ʻo ke taki ʻEiki ē, ke ke ʻafio mai ʻe Sīsū ē, tokoni mai ki he vaka kuo mole pea mohe. Ko ʻemau lotu Laumālie, hoko mai ʻo ke taki ʻEiki ē, ke ke ʻafio mai. ʻOku ʻi ai hato lofungani, ʻoku ui ko hēvani. Kuo teuʻi maʻa e kakai te nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei, telia naʻa pōlepole ai. Talaʻofa pē ʻa e Tamai, fou ʻia Kalaisi. ʻOku ʻi ai hako lofungani, ʻoku ui ko hēvani. Kuo teuʻi maʻa e kakai te nau tali ʻa e ʻEiki. ʻIkai ha ngāue lelei, telia naʻa pōlepole ai. Talaʻofa pē ʻa e Tamai, fou ʻia Kalaisi. Te u hiva fiefia, ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo Ko e ʻapi tonu eni ko Manafalava. Pea kimui atu ai ko e fala, pea kimui atu ai ko e tuʻanga mai ko ʻUlunafusi. Pea ko e ngāue naʻe fakahoko ʻe Simaina. ʻI he teuteu ne tala ai naʻe ʻi ai ʻa e afei, naʻe afei ʻaki ʻe Simaima ʻene tama ko Siosifa. ʻA ia ko e fatongia naʻa ne fai ko e faʻē, pea naʻa ne tali e lotu ʻo hoko ia ko e tāpuaki ʻa e mātuʻa. ko ia. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi foki ko e teunga ʻoku ke teunga fetaʻaki. ʻI ai haʻane kaunga ki he meʻa ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Ko ʻene kaunga ki ai he ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Simaima. ʻOku mahino mai ko e taha ia ʻo e ngaahi ngāue tuʻufonua, pea mo e ʻaati ʻa e kolo ko Haʻatafu. Pea ʻoku mau laukau ʻaki, ke mau teunga ʻaki hangē ko e ʻaho ni, ke fakamanatu ke mau molomolo muivaʻe e ngaahi tā sīpinga naʻe fai ʻe he fineʻeiki. Ko ia. Pea kimuʻa pea tau toki kamata e feohiʻanga ko eni, hanga muʻa ʻo fakamahinoʻi mai ʻa e makatuʻunga, ʻa neongo naʻa ku kiʻi lave siʻisiʻi ki ai, ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ni kuo fokotuʻutuʻu. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni ʻoku matalahi. Pea ko e tefitoʻi fakakaukau ʻoku lahi ʻoku lahi. Ka tautefito, ko e ʻaho ko eni, te u pehē ko e fatongia ʻoku fakahoko he ʻaho ni, ʻoku fakahoko ia ʻi he taumuʻa ke kei mau molomolo muivaʻe ʻi he fatongia pea mo e tāpuaki naʻe fakahoko ʻe he puleʻanga ko Simaima. ʻO ʻomai ke toe fakamanatua, ka ko hono fungani, ʻi ko e ʻaho ni ko e te u pehē, ko e taʻu foʻou ia, fakamaʻu ai e senituli hono tolu. Ko ia, ko ia. ʻA ia ʻoku ke pehē, ʻoku hangē pē ko e senituli tolu foki eni kuo tau lele tautolu ai, ʻosi senituli ua ia. Kae mou fakatoka ʻa e toe talitali e senituli tolu. Pea mo e lotu naʻe ʻomai he senituli, taʻu ʻe 200 kuo ʻosi ʻa mou fanga kui, pea mou toe fakahoko pē meʻa tatau ʻi he matātahi tatau ʻe he kāinga tatau. Ko ia. ʻIkai ke fakaofo. ʻOku fakaofo. Pea te u pehē, neongo ko e hā e ngaahi taʻau ʻo e fatongia ʻo e kātoanga ʻo e taʻu ni, ʻo e taʻu 200 foki. Ka mau fakafetaʻi he kei ʻomi he ʻEiki ha loto kotoa. Ko ia. Ha loto fiefia. Ka neongo pē pea feʻamokaki, ka mou meaʻi pē ʻoku tahi mei hē, toe tahi pē mei hē. Ka ʻoku fai fatongia ʻi he ʻamanaki lelei, ka mo e mau te u pehē ʻoku hoko ia ko e mau polepole ai, ke hoko ʻa e lotu ko e mau kiʻi koloa pē. Ko ia. Ke tau puke maʻu. Mālō ʻaupito Melesina, ka te ta hiki leva ki hē. Ko hono ʻuhinga kuo taimi ke kamata ʻa e polokalama ni. Ke te koe kuo meʻa mai ki he polokalama ni. Haʻapai Veu live stream, Haʻapai Veu live stream. Mou muimui mai ai he ngaahi taimi te u off au. Ka mou muimui mai ʻi he Haʻapai Veu live stream. Fakafetaʻi. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e aoniu ʻo e ʻunivēsi ni. Ka ko e ʻOtua foki naʻa ne finangalo lelei ke fakatūʻuta mai ʻa e kosipeli ʻi he matāfanga ʻo Ngalu Haʻatafu, pea mo hono kāinga, Fautau pē mo Niuʻaonofo. ʻA ia ko e ʻapi ni, ko e kelekele ia ʻo Manafalava. Pea ki hoku toʻomataʻu, ʻoku ʻi ai ʻa e fanga ko Fongolua. Pea ki hūʻanga ko ʻUluʻuluʻafusi, naʻe fai mai ai e fononga ʻaloʻalo ʻa e ongo misinale. ʻOku ou tui, ko e ʻaho naʻe poloʻi, ko e ʻaho pē ia naʻe tuʻutuʻunia mei langi. ʻOku ou fakatapu heni kia Ngalu Haʻatafu, mo e kāinga ʻeiki ʻo Fautau pē mo Niuʻaonofo. Fakatapu ki he fāmili, pea mo e kāinga kotoa pē ʻo e Muifonua mo e Hakaʻanga Lotu. Fakatapu makehe heni ki he faifekau ʻo ʻetau fānau ʻoku lava mei Huatolitoli. Fakatapu heni ki he tokotaha kuo ne fakafofongaʻi ʻa e fakalūkufua ʻo e vāhenga Hihifo hei muli ʻa Kauʻola. Pea hangē ko ia ʻoku mou laveʻi, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne ʻi heni ʻi he houa ni, ʻoku ʻi ai ʻene felālāveʻi ki he hakeʻanga e lotu ʻo tautefito ko e fanga mokopuna ʻo Elizabeth Mori pea mo Teukava. Pea te u toki lave ʻanai ʻi he taimi ʻe lau ai e hisitōlia ki he hokohoko ʻo e fāmili. ʻOku ou fakatapu foki ki he ʻapi ni. ʻOku ui e ʻapi ni ko Manafalava, ka ki he finemotuʻa ni ko Tafengamonū. He ka naʻe ʻikai ʻa e ʻapi ni, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai lava ʻo tala ʻa e langilangi ʻo e ʻOtua mo ʻene fakaofo ʻi he kelekele ko eni. ʻOku ou kole pē ke hoko atu ʻa e polokalama, ʻe ʻoange ia ki he faifekau ʻo e ʻaho. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē te ne toki ʻoatu ʻa e puipuituʻa, ko e tokotaha ko eni, naʻe fokotuʻutuʻu e polokalama, pea naʻe kakapa e loto ki he ngaahi tuʻunga kehekehe. Ka ko e meʻa ʻoku fakaofo, he ko e meʻa pē eni ia ʻoku hoko. Mālō. Kalina, meʻa mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku lelei maʻu ai pē, pea ʻoku taʻengata hotau ʻOtua. Ke tau kamata muʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e kamataʻanga ʻo e senituli hono tolu ʻo e lotu naʻe ʻomi ko e koloa maʻa e Tonga. ʻE Sīsū, ko e taukei ʻi he toafa ni. ʻE fakaʻilo ʻa e lelei ke mau laka atu ai. ʻE Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai pea ʻi he ivi hoʻo kelesi, tuku ke mau koloaʻia ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, ko e Tuʻi ʻo e langi, ko e Hau koe ʻo māmani. Ko e ʻOtua koe ʻo Tonga, he ko ho finangalo ia. Ko e ʻOtua koe ʻo e kātoanga ni. Ko e ʻOtua koe naʻe liukava ki ai ʻemau fanga kui ʻo loto ke tauhi. Ko e ʻOtua taʻengata. Ko ʻemau kole, ʻEiki Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo ʻafio homau lotolotonga. Pea ke fakakoloa kimautolu ʻaki ho ivi mo ho māfimafi. ʻEiki, tāpuaki mai, tāpuaki mai. ʻOku mau kole eni, ʻo ʻikai ʻi ha toe huafa, ka ʻi he huafa ikuna mo talangofua ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamolemole ʻoku ou kole ki he ʻuluaki himi ʻo e pongipongi ni, kātaki mai ʻo tataki kitautolu. 367 e himi. Sīsū ko e Laʻā Lahi, Maama ko e Māmani. Ke ke ulo mei langi. kiate au. Maama fuʻu kakai, nofo he poʻuli lahi, ke ke ulo mei langi kiate au. ʻOsi e veesi, maama koe ʻo māmani, maama foki ʻo hēvani, ke ke ulo mei langi kiate au. Maama koe ʻo māmani, maama foki ʻo hēvani, ke ke ulo mei he langi kiate au. Ke ke ulo mei he langi kiate au. Mālō, ʻoku ou kole fakamolemole heni ki he faifekau, huʻahuʻa toli. Fakamolemole ka ke tāpuakiʻi kitautolu ʻi he lotu ʻo e pongipongi ni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai koe ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hau taʻeliua, aoniu fakaleveleva ʻi hēvani pea pehē ki he maama ko eni. ʻOku mau tāpafua ho huafa ko Sātai, ko Sihova ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona, ko e ʻOtua koe naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea ʻoku tala ʻe he folofola ko e ʻOtua koe ʻo e ʻaho ni. Pea te ke pehē ai pē ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. ʻOku taʻeliliu hoʻo founga, taʻemataʻofi pē ʻa hono lau. ʻIkai ke mau lava ke ma fakamatala ʻa e nāunau pea mo e kolōlia ʻo hoʻo ʻAfio. Mau kei fakamoʻoni pē ko e kelemutu pea mo e louʻakau kimautolu. Fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Mau tuʻu ʻi he kelekele ʻo e lotu. Pea mau ongoʻi ʻoku mau tuʻutuʻukina. ʻE taʻeʻaloʻaloa ke lave homau kiʻi fonua ni ʻi he koloa kuo fakaʻilongaʻi he toʻu tangata pea mo e toʻu tangata. Aʻu mai eni ʻo taʻu ʻe 200. ʻA e hake mai ʻa e lotu. Pea taku ko e hakeʻanga eni ʻo e lotu. Fakamoʻoni ki ai e ngaahi hisitōlia te mau fanongo ki ai. Kae mālōʻia ai pē ko e huafa ʻo Sihova. Ko e katokatoa ʻi he kuonga pea mo e kuonga. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga. Pea ko koe pē ʻoku ke toka ʻafioʻi ʻa hono fakatoka ʻo e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, ʻi lolofonua, pea ki he ʻatā, pea ki hēvani. ʻA e ʻapi ʻoku feinga ki ai ʻa e tangata pea mo e fefine kotoa pē. Kapau teʻeki ke mau mahino kiate kimautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni ʻoku mau mamata ki ai, pea fēfē ʻa e ngaahi meʻa ʻo langi na? ʻA e fakafetaʻi ko e sioʻata ki heʻemau tui fakakalisitiane ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Hangē pē ia ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ke mau tui pē kia Kalaisi, ko e ʻOtua ia naʻa ke hoko mai ʻo ʻai kakano. Pea naʻa ke fou hake ʻi he ngaahi natula ʻo e tangata ʻo ke aʻu ai ki he funga kolosi ʻi Kalevale. Mau tui ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ko eni, ko e hoko mai ʻa e ʻAfiona, ʻomai ai mei pāpālangi ʻa e lotu, hake mai he muʻifonua ko eni. Pea ʻoku mau fakaʻilongaʻi ia. Pea ʻi he houa ko eni, ʻe ʻOtua, ʻoku mau lau monū, lau tāpuaki ʻi he kakai naʻa nau loto lahi, koeʻuhi ko ho huafa, kau mai e ngaahi maile, lau mano, lau afe, aʻu mai ki he matātahi ʻo homau kiʻi fonua ni. Fakafetaʻi naʻe ʻi ai e kakai naʻa nau talitali lelei ʻa e lotu ko ia. Pea ʻoku monūʻia ai homau kiʻi fonua ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau hiki hake ʻa e feilaulau fakafetaʻi ʻo e houa ko eni, pea mo e talitali lelei ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he houʻeiki ia, kae ʻumaʻā ʻa e ʻOtua, haʻa matāpule, kae ʻumaʻā e fāmili kuo nau fakaʻilongaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e kelekele ko eni, ke tauhi ia. Ka ko e meʻa te mau manatu fuoloa ki ai, ko Sīsū Kalaisi, pea naʻa mo ia ko hono kalusefai pē. Ko ia ia e koloa mahuʻinga ke tauhi ʻe Tonga ki he toʻu tangata pea mo e toʻu tangata. Mau hapai atu ki ho Laumālie Māʻoniʻoni e faifekau te ne fakakakato ʻa e ngāue ʻo e hoʻatā ko eni. Pea ki he ngaahi polokalama ke fakakakato ʻaki ʻemau fakafetaʻi mo e fiefia. Fakaʻilongaʻi ʻa e hakeʻanga ʻo e lotu, pea mo e fakaʻosiʻosi ʻo e senituli ua ʻo e lotu, pea mo e kamataʻanga ʻo e senituli hono tolu. Mau ʻi heni pea mo e siʻi fānau pea mei he ʻapi ko Huatolitoli. Fakafetaʻi heʻemau kau, pea mau lave he monū mo e tāpuaki ʻo e kātoanga ʻo e houa. Pea mau hapai atu ʻa e kolo ni, faifekau mei he ngaahi siasi kehekehe, ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili kotoa pē. Ko ʻemau lotu pē ia. Kehekehe pē ʻa e ngaahi leipolo ʻe anga ʻemau nofo ʻi he kolo, kei taha ai pē ʻa e ʻAfiona. Pea ka tuku ʻa e ʻAfiona pea ʻoku ʻikai ha toe taha. Mau holo ki lalo feituʻulaʻā ko eni ʻo hapai atu ho Laumālie ʻo tataki ʻa e feohiʻanga ʻo e houa. Pea ke muʻomuʻa taki ʻa ʻemau fononga. Mau kole kātoa ngaahi meʻa ʻia Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. mo e mālohi mo e kolōlia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole kiate ia ʻoku ne lau ʻetau lēsoni, lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻIo, kātaki te u fakakakato atu pē ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Lēsoni ʻoku toʻo ke fai mei ai haʻatau poupou ʻi he ʻaho tāpuaki ko eni, ʻoku toʻo ia mei he taha ʻo e ngaahi lēsoni he ngaahi tohi ʻa Mōsese ko ʻEkisoto, 33 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 3, hiki mei ai ki he 12 ʻo e veesi ki hono 14. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Tuʻu, hiki mei heni, ʻa koe mo e kakai kuo ke ʻohake mei ʻIsipite, ʻo ʻalu ki he fonua, ʻa ia naʻa ku fuakavaʻi kia ʻĒpalahame, ʻAisake, mo Sēkope ʻo pehē, Te u foaki ia ki ho hako. Pea te u tuku atu ha ʻāngelo ke taki hoʻomou ʻalu. Pea te u kapusi ʻa haʻa Kēnani, mo haʻa ʻĀmoli, mo haʻa Heti, mo haʻa Pelisi, mo haʻa Hevi, mo haʻa Siepusi, ʻo aʻu ki he fonua ʻoku mahutafea ʻi he huʻakau mo e honi. Ka ʻe ʻikai te u ʻalu hake au ʻi ho lotolotonga. He ko e kakai kiakekeva koe, naʻa ʻiloange te u fakaʻauha koe ʻi he hala. Pea fakatau folofola ʻa Mōsese kia Sihova ʻo pehē, Vakai, kuo ke meʻa mai ʻo pehē, Ke ke ʻohake ʻa e kakai ni. Ka kuo ʻikai te ke fakahā mai pe ko hai te ke fekau ke ʻalu mo au. Ka kuo ke folofola mai ʻo pehē, ʻOku ou ʻilo ho hingoa, pea ʻoku ou leleiʻia ʻiate koe. Pea ko eni, kapau moʻoni kuo u taʻimālie ʻofa ʻi ho ʻao, ke ke fakaʻilo mai muʻa ho hala, ke u ʻiloʻi koe, koeʻuhi ke u fakahōifua ai ʻa e ʻAfiona. Ke ke meʻa foki, ko e puleʻanga ni ko ho kakai. Pea folofola mai ʻe ia, Ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe, pea te u fakamālōlō koe. ʻĒmeni. ʻOku ou kole muʻa ki he kau hiva ʻo e ʻaho ni, fānau pē mei Huʻatolitoli, fakamolemole kae fakakakato ʻa ʻetau hiva fakavahaʻa lēsoni. Mālō. Ka foki au ki ʻapi, ko Hiva la he lotu, ʻa i senituli. Ko Nuku ʻa Manu, ʻa Tonga ʻofa, he ʻū manatu, ʻo e manuia, ka fetuku atu, Hiva la he lotu, ʻoku ʻofa atu. Lele mai malanga, lele mai folau, ki Hiva la he lotu, ʻa taliki ʻa fekau, ʻamanaki pē, ʻamanaki pē. Kia monū e kau. Vete ange kitaua. Vete ange kitaua mei he ʻapaʻapa ʻo e hau. Senituli ua ʻo e lotu. Mālie, mālie faʻu, mālie taʻanga. Poto meʻa mai ia, iva ko ia taʻanga. ʻO meʻa lelei mai ke taʻanga ko eni, taʻanga mālie lahi. Poto muimui ia. He ʻamanaki kuo fokotuʻu, tau ʻamanaki pē ki he fakatauʻatāina. Pea ko e fakatauʻatāina ko ia heʻikai toe fai ia ʻe ha taha. ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ke tala mai ʻoku ke nofo ʻamanaki pē ki he fakatauʻatāina. Ka ʻoku ou tala atu, kuo fai ʻe Kalaisi hotau fakatauʻatāina ʻi Kalevale. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, mālō e maʻu fekau. Kae hoko atu ʻetau polokalama ʻoku fakahoko mai, ʻe hoko atu pea mo e skit. Pea ka hili ia ʻe hoko atu ai ʻa e himi ua. Pea hoko atu ai ʻetau poupou. Ko ia ko e faingamālie ko eni, pea maʻa e skit, pea ka hili ia ʻe hoko atu ai himi. Mālō. Ka kapau te nau iku ki ai, ko e ʻapi ʻoku nau fakahingoa ko e ʻapi ʻo Liua. Liua Ngaahi he Lotu. Ko e tuka kakati. Liua Ngaahi. Ko ka ko e nau skit. Liua Ngaahi. ʻI he faingamālie ko eni kuo maʻu ʻaki faingamālie. Ko e tokotaha ko eni ne fai atu ai e fakamatala, ko e kau ia he mokopuna ʻo Simaima, ʻa ia naʻa ne hake mai ai ʻa e lotu. Ko e ʻēlia ko eni ʻoku fai polokalama ko eni, ko e ʻēlia totonu eni naʻe hake mai ai ʻa e lotu. Pea ko e mahuʻinga ʻaupito ʻa e polokalama ko eni. Naʻe totonu ke ʻi heni kātoa e kau taki lotu he ʻaho ni, ʻi he kelekele ko eni. Ka koeʻuhi kuo maʻu e monūʻia he fānau ʻe Hopoate, pea te lava ke pehē ko e māʻulalo taha eni. Pea naʻe hifo ʻa Kalaisi ki he māʻulalo taha. Pea ko kinautolu eni ʻoku nau fai e polokalama mahuʻinga taha ʻo e senituli, ka mou meʻa mai ki ai. Kole ke mau hūfanga atu he ngaahi tala fakaʻapaʻapa. Ko tala mo kāpui he kiʻi haʻofanga ʻeiki ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea tā mo kimautolu siʻi fānau mei he ʻapi ko Liuanga he lotu, ke mau fai pē ha kiʻi lēsoni fakatātā. Ko ia ko e kelekele ʻeiki ʻo Manafalava, pea ʻoku ou fakatulou atu ai mo e fanga ko Fokolua, pea pehē ki he matātahi ko Keitahi. Ko ia hotau tala fakahalafononga, ko tau tūʻuta mātuʻu mai ai ki he ʻaho ko eni. Pea mo hono fofoaʻi ʻo e lotu fakakalisitiane naʻe na moa mei he kelekele ʻeiki ni, pea ʻoku mau lau koloa, pea mau lau tāpuaki ai. Tuku pē muʻa ke u fai atu pē ha kiʻi tā silisili ke fakakoloa ʻaki ʻa e kiʻi skit nounou kuo mau lele mai mo ia. ʻI he ʻaho 12 ʻo ʻEpeleli taʻu 1797, naʻe tūʻuta mai ai ki Tonga ʻa e vaka ko e Dove, ko ha kau tangata ʻe toko 10 mei he LMS pe ko e London Missionary Society ʻo Pilitānia, ke nau kamata hono ʻomi e lotu fakakalisitiane ki Tonga. Meʻapango ne ʻikai ola ʻa e feinga ni, he naʻe fakapoongi ha toko tolu ʻi Haʻateiho. Pea foki ʻa e faʻahinga naʻe toe moʻui ʻo ʻikai mafola ʻa e lotu mei he ngaahi tau fakafeleʻau ʻo e tau fakalelemoa naʻe hoko he fonua. ʻI he ʻaho 22 ʻo ʻAokosi taʻu 1822, naʻe tūʻuta ai ʻa e fuofua misinale Uēsiliana mei Pilitānia, ʻa ia naʻe haʻu ai ʻa Misa Uāleta Lole mo hono hoa, ʻo nofo ʻia Fatu ʻi Muʻa ʻi Hahake. ʻO māhina pē ʻe 14 ʻene feinga ke fakaola e lotu. Pea foki he ʻaho 13 ʻo ʻOkatopa taʻu 1823, mo ʻikai pē ha ʻutu ʻe hakea. ʻI he konga kimuʻa ʻo e taʻu 1826, naʻe tūʻuta ʻi Tongatapu mo ha misinale Uēsiliana mei Tahiti, ko e ʻOmiʻelangi pea mo Takai. Ka naʻe ʻikai moʻui ʻa hono fakamafola ʻo e lotu. Neongo naʻe tali ʻe Aleamotuʻa, ka naʻe tuai ʻa hono fakamafola ʻo e lotu, ʻo aʻu mai ki he ʻaho 28 ʻo Sune taʻu 1826, kuo tūʻuta ʻi Hihifo Tongatapu ʻa e ongo faifekau Uēsiliana, ko e fetongi ʻo Misa Uāleta Lole, ko Reverend John Thomas, pe ko ia naʻe ʻiloa ko Misa Tōmasi, pea mo Reverend John Hutchinson, pe ko ia naʻe ʻiloa ko Misa Hāsione. Ko e tūʻuta ko eni ʻoku tau fakamanatua ia he ʻaho ni, ʻi he kelekele ʻeiki ʻo Manafalava, ko e fanga ko Fokolua, pea pehē ki he matātahi ko Keitahi. Ko e mokopuna moʻoni ia mo e hako ʻo Teukava, ʻa ia naʻe lave ki ai e hisitōlia, ko e hako ʻo Simaima, ʻa e fefine naʻa ne tali ʻa e kau misinale. Kuo tūʻuta mai ʻa e ongo faifekau misiona naʻe vahea mai ki he vahefonua Tongatapu, ʻa Misa Tōmasi kae ʻumaʻā Misa Hāsione, ki he matāfanga ko ia ko Keitahi, ko hono fakaola mo hono toe fakaake ʻo e lotu ʻi Tonga. Fai mai muʻa ha takiʻi lotu, ʻo toe fakahiko mo fanga. Vai kehe ʻa e tohi ʻoku hā mai. Pea Tamai, ko koe ko homau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau punou ʻi ho ʻao, ʻomai e fonua foʻou ʻiate kimaua ko eni. Mau kole ki he ʻAfiona tuku ke fakamalumalu ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimaua. Maluʻi ʻa kimaua mo e kosipeli ʻoku mau ōmi mo ia. Tuku ke hoko ko ha maama ki he fonua ni. ʻI he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ne kamata leva ʻa hono fakamāʻopoʻopo ʻe he ongo misinale ʻa ʻena ngaahi ngāue tōtā, ko e teu ʻena fakatūʻuta ki he matātahi ko ia ko Keitahi. Ko ʻeta ngaahi ngāue tōtā ē, ʻomai pē mo ʻeta fakamalu ʻa ʻeta feinga ki he fonua. Naʻa na fakamāʻopoʻopo leva ʻena ngaahi ngāue tōtā, pea ko eni kuo na hifo mai ki he matāfanga ko Keitahi. Mālō. Fakafetaʻi. ʻEi, Sir Thomas, ʻoku ke sio ki he meʻa ʻoku ou sio ki ai? ʻOku hangē kiate au ʻoku ʻi ai ha kakai ʻoku nau hake mai he matāfanga. Ongo tangata, ʻunu mai ange. Mou vakai atu ange ki he matātahi, pe tonu ʻeku vakai, pe ko e hā, ko e ongo tangata ʻoku na ʻasi mai mei ai. Ko e tēvolo. Mou ō mai ke tau vakai. Ko e ke tau ʻilo, ko e feinga kakai ko eni mei fē. ʻIna kuo na haʻu mo ha meʻatau. Ko e tohi pē. Ko e pepa. Tau fakapoongi kinaua. Fā mo lau, fā mo lau. Tangata ko eni. ʻI aʻu atu ai ki Kolovai, ki Keitahi. ʻOua te tuku hano faingamālie. Ko e meʻa ko eni ʻoku lava lele ai atu. Ko e ke tau ʻilo. ʻA e sikiti ko eni. Tā ko e ongo mataki eni ki he fonua. Hake ai. ʻOsi kaupaki atu ai. Ko leva, ko leva pē kau vakai kiate kinaua. Pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku na haʻu ai ki hotau fonua ni. Ko e fakapoongi ʻo Misi. Ongo tangata. Naʻe mei fakapoongi ʻi Kolovai ʻi Keitahi. Hā e ʻuhinga ʻoku mou tuʻu mai ai ki homau fonua ni? Ko e ʻuhinga ko e tolama ko e. Ka ko e hā? Ko e haoʻanga ʻa e meʻa ʻoku mou haʻu ai. Ka mou fakamatala ke vave. He ko hoʻomou moʻui ʻoku ʻi he ʻaofinima ʻa e ongo tangata ko eni. Fakamolemole. Ko kimaua, ko e ongo faifekau kimaua. Ko hoku hingoa ko Misa Tōmasi. Ko hoku ngāue, Misa Haisione. Kuo ui kimaua he ʻOtua, ke mau ōmi ʻo ʻomai ʻa e lotu foʻou, ʻa ia ko e tui faka-Kalisitiane, ke fakamaama ange ʻa e fonua ni. Ko e lotu ia ko ē. Ko e lotu pē ʻoku nau ōmi mo ia. Lolotonga ko ia ʻoku ʻi ai pē ʻetau lotu. ʻOku ʻi ai pē mo ʻetau ʻOtua. ʻIo, ʻoku mau lolotonga lotu pē. ʻOku ʻi ai pē mo homau ngaahi ʻotua ʻi he taimi ni. Mau lotu ki ai. Ko e lotu fē ena ʻoku mou toe ōmi mo ia? Mou fakamatala ke vave. Pe ko e lotu fē ia ʻoku mou haʻu mo ia. Mou fakamatala ke fakatoʻotoʻo. Telia naʻa tāmateʻi kimoua he taimi ni. Ne lava ke ne fai liliu e tangata ʻi he tōʻonga moʻui motuʻa mo kovi ki he lelei. Pea ne toe lava foki fakaʻulungaangaʻi e tangata ki he meʻa ko e ʻofa. ʻA ia ʻoku mau ōmi mo ia, mo e lotu foʻou ko ia ʻoku mau ōmi mo ia. Ongo tangata, ʻoku lolotonga ʻi ai pē ʻemau lotu. ʻOku lolotonga ʻi ai pē mo ʻemau ʻOtua ʻoku mau lotu mo mau tauhi ki ai. ʻOku mou ʻilo, tuku mai ha faingamālie ke mau ʻalu ai ki homau houʻeiki kia Ata, ke fakahā ki ai ʻa e lotu foʻou ko ena ʻoku mou haʻu mo ia. Pea ka ʻikai, ʻe fakapoongi kimoua. Tau fakapoongi ʻe tautolu. Fā ʻo lau, fā ʻo lau. Fakapoongi. ʻOi, ʻoi. Tuku pē ke tau ʻalu pē ʻo hū pē ki ʻapi. Vakai ka ʻi tuka ʻene lau. Ko e hā kimoutolu? Pea ko e hā e fononga ʻoku mou ō mai mo ia? Mau ʻomi, mau fakaʻamu, mau kiʻi mātaaki mo ʻapi. Ko e meʻa ʻoku mau tokanga ki ai. ʻIo, ʻafio. Mau ō mai he efiafi ko eni, koeʻuhi ko e ongo tangata ʻoku nau ʻi he matātahi ʻo kei tahi. Ongo tangata pupuli eni. Naʻa haʻu tokua mo e lotu foʻou, mo e ʻotua foʻou. Ka mau tuku atu ki he Feituʻuna, ko e hā e tuʻutuʻuni fakahoko ki he ongo tangata ko eni. Ko hai tuʻu kinaua ke na fakapatū he matāfanga? Ko e toe lotu fē ia naʻa haʻu mo ia? Ko e pē ʻotua, ko e lotu, tau lotu ki ai. Puke mai kinaua. Ka ʻikai, fakapoongi kinaua. Pea ʻomi ha fakamoʻoni. Naʻa ku na hangē ko e kau mataʻi kimuʻa. Ko e pē ko ha meʻa fai. Fakapoongi ia tautolu. Tau fakapoongi ia tautolu. ʻIkai ke ʻilo ia ʻa e tau meʻa kuo fai. Ka lau au. Fakapoongi ʻo te tuku. Sai pē ka tau pō fakahoko fekau ʻa ʻAta. Ongo tangata. ʻO tuʻutuʻuni mai mei ʻAta. Ke fai haʻamo fakamoʻoni ki he lotu foʻou ʻoku mo haʻu mo ia, mo e ʻotua foʻou ʻoku mo haʻu mo ia. Ke fakapapauʻi ʻaki ʻoku moʻoni. Pea kapau ʻe ʻikai, ko homo moʻui, ʻoku mau ʻaofinima ia ke fakapoongi kimoua. Ka mo fai ange ha fakamoʻoni ki he lotu foʻou ko ena ʻoku mo haʻu mo ia. He ʻoku lolotonga ʻi ai pē ʻemau lotu, ko ʻemau ʻotua ʻoku mau tauhi ki ai. Ka mo fai ke vave. ʻOku ou fakamālō lahi atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mou ʻomai. Tuku mai pē muʻa ha faingamālie. Ke ma tengihia ʻa e moʻui. Misa Thomas. Ko hota tuʻutuʻuni, ko hota fekau. Kuo nau fakahanga mai ʻa e mate kiate kitaua. ʻI he momeniti ko ē, ʻoku siʻi ʻofeina lahi siʻi fofonga ʻo e kiʻi fāmili. Fofonga siʻo kiʻi fānau. ʻOku ʻikai ke u kei lava ke matuʻuaki ʻa e mate ʻofa kiate kinautolu. Ka ʻi he ivi mo e mālohi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakaivia kitaua. ʻO fakamoʻoni ai mo e lau ʻa e tohi ʻo Saame. ʻI he ʻaho ʻo e faingataʻa, tau tapa kiate au. Te u hamusi koe, pea te u fakalāngilangiʻi au. Neongo te ta tau ʻi he faingataʻa, hala tau he mate mo e moʻui, ʻa ia ʻi ai pē ʻa Sīsū, ta ʻalu ʻi muʻa. Siʻoku kaungā pilikimi ʻi he ʻEiki. Ko hai ia ha toʻa ne lava ʻo fakangaloki ʻa hono kiʻi fāmili? Kau tefito he mamaʻo mei ʻapi. Ko e mate ko au ta teteki ki ai, ko ta tailiili ki ai. Ko Sihova, ko ta ʻOtua. ʻIkai pē te ne liʻekina kitaua. ʻOku ʻikai ke ta tuēnoa. Tūʻulutui pē muʻa kau fai haʻata lotu. ʻE ʻOtua, tatau ai pē kapau ko homa kolosi ko ha afi ke tutu moʻui kimaua. Pea ka fohi homa kili, fesi ʻo homa hui. He ʻikai pē hiki ʻema falala, ʻe ʻAfiona. Foaki mai ha ivi. Koeʻuhi ko e misiona ko eni ʻoku ui mai maua ki ai. Ma kole kotoa ʻa e meʻa ni he huafa ʻo Kalaisi. ʻĒmeni. Ko eni pē ia ʻa e taha ʻi fakamoʻoni ʻa e meʻangāue naʻe lava mai mo e ongo misinale. Ko e fakamalu naʻa na toʻo ke na fononga mo ia ki ʻuta. Kia Sihova, ko e Lami ʻo e Pāsova, ko e Lami ʻo e feilaulau. Pea ko ia pē ʻa e fakamoʻoni naʻa na fakakakato ʻaki ʻa hono vaetuʻua kinaua ʻe mate. Pea ko eni ia ʻa e fakamoʻoni kuo na fakahoko. Kau tangata, ko eni ia ʻa e fakamoʻoni te ma fai. Ko e fakamalu ko eni te ma hunuki ē. Pea ka huʻa mai ʻa e tahi, he ʻikai lākai he huʻa ʻa e fakamalu ko eni. Ko e fakamoʻoni, ko e lotu mo e ʻOtua ʻoku ma haʻu mo ia ʻo moʻui. Pea te ne lava fakamaama ʻa Tonga mo ne fakamoʻui hono kakai. ʻEiki, ko e mōmeniti eni kuo ke foaki mai, naʻa ke fakaʻatā ke ma fakahā ai ho mafimafi, ke fakamoʻoni ʻe siʻi kakai ni ʻa e ʻAfiona. ʻO tangata. Ko ia. Ko e tahi ena kuo ne huʻa mai. Ka ʻoku ʻikai ke ne lākai e fakamalu. Ko ia. Tā ko e lotu haʻu mo e ongo tangata ni. Tā ko e lotu moʻoni. Ko e ʻOtua naʻa ʻOtua ki ai, ʻOtua ʻoku moʻui. tauhi kinaua ʻe ʻAta ʻi Hihifo ʻi he taimi ko ia. Neongo naʻe ʻikai ke ola lelei ʻa hono fakamafola ʻo e lotu, pea tali ʻe ʻAta. Ka naʻe tali ʻe hono kāinga pea mo hono kakai. Pea naʻe iku ʻo hola ai mei Hihifo ki Nukuʻalofa ʻa e tokolahi ʻo kinautolu naʻa nau talia e lotu. Ko eni ia ʻoku tau anuanu melie he maama ʻo e lotu faka-Kalisitiane ʻi hotau fonua ni. Pea ʻoku tau kau kotoa ai ke fakafetaʻi mo fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Tau fakafetaʻi kuo tau hokosia ʻa e toʻu tangata ke tau hiki ʻa e langilangi ʻo e senituli hono ua ʻo e tui mo e lotu faka-Kalisitiane ʻi hotau fonua ni. Pea ko eni ia ʻemau tukupā ke mau silaʻi ʻa e fuakava hono tali ʻo e lotu. ʻE ʻOtua, ke ke toe fakaakeake homau fonua. Pea kapau ʻe fakavaivai mai ʻa hoku kakai, ʻoku ui ʻaki ʻa hoku huafa, pea nau lotu, mo nau kumi ki hoku fofonga, pea nau tafoki mei honau ngaahi hala kovi, pehē, te u toki fanongo mei he langi, pea te u fakamolemole ʻenau angahala, pea te u fakamoʻui ʻa honau fonua. ʻE ʻOtua, toe fakaakeake ho kakai. ʻEiki, ko ʻemau lotu kia koe ke ke ʻafio mai ki ho kakai ne ke ui mai mo fakamoʻui. ʻIo, ko koe ko e hala, moʻoni mo e moʻui. Toe ala mai ʻEiki ʻaki hoʻo meesi. ʻEiki, ko ʻemau lotu kia koe ke ke ʻafio mai ki ho kakai ne ke ui mai mo fakamoʻui. ʻIo, ko koe ko e hala, moʻoni mo e moʻui. Toe ala mai ʻEiki ʻaki hoʻo meesi. mokopuna totonu ia ʻo ʻIsimaima, ʻa ia naʻa ne fakahake mai e lotu. Pea ko e mokopuna moʻoni, ko ia ʻa Seta. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakaongo atu ai. Fakafetaʻi. Pea ʻoku fakamāfana, pea ʻoku fakalahilahi ʻa e meʻa kuo tuku hotau lotolotonga he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he fānau mei he ʻapi ko Huʻatolitoli. ʻA hono fakamanatu kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e lotu ke tau tauhi maʻu. Tau hoko atu muʻa ki heʻetau polokalama, te tau hiva ʻi he himi hono ua, pea ka hili ia ʻe fai atu haʻatau poupou. Ko ia ʻoku ou kole ki he tokotaha ʻoku ne lau ʻa e himi ua, ke ne kātaki mai ʻo lau ʻa ʻetau himi ua. ʻA e taʻahine ke ne ʻalu ai. Tau ki he taʻahine ko ena. Linda. Tau toe hiva, ʻo 575. ʻE taki atu au siʻa ʻo maama, ʻe taki au. ʻOku fuʻu puli kia au ʻa e hala, ʻe taki au. Ko e moʻui, ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki ʻa e fononga. Tolu e veesi. Ne u tuku ʻa kakano mo māmani, ʻe taki au. Falala hoku loto ʻo fielahi, ʻe taki au. Taha ʻa e kovi ne u mei tō ki ai, ʻo ka ne ʻoua siʻo ofi mai. futu ofi ke taki au. ʻO huluhulu vaʻe hala kovi ke taki au. Talaʻehai te ke liʻaki eni, te ke aʻutaki he fonua lelei. ʻOku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Ko e Vunivalu, ko e Hau Taʻeliua, ko e ʻOtua ʻo Tonga. Ko e ʻOtua foki ʻo e kelekele tapu ni, ko ho ʻOtua, pea mo hoku ʻOtua. ʻOku ne ʻafio hotau lotolotonga, he ko e ʻOtua ʻo māmani kotoa pē. Fakatapu ki he Hau ʻo Tonga, Tupou Ono, Taʻahine Kuini pea mo hona fale. Fakatapu ki he houʻeiki ʻo e fonua, kau taki ʻo e fonua. Fakatapu ki haʻa taki lotu. Fakatapu mavahe ki Ngalu ʻo Haʻatafu pea mo hono kāinga. Pea pehē ki he kelekele tapu ni. Fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. ʻOku tau kaungā kau he hoʻatā ni ʻi he kelekele ʻo e lotu. Pea kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. Pea pehē ki ha ngaahi tuʻunga ʻoku teʻeki ai ke u makupusi ke fakatapua. Tuku muʻa ke u fakatapu atu. Kae talangata muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kau puke ʻa e faingamālie fakakoloa ni, ko hoku tāpuaki. Ke u kau he fakamoʻoni he fekau lahi kuo tuku kiate kitautolu. Ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni ʻo Kalaisi ʻi hotau ngaahi ʻaho. ʻOku ou fiefia pea fakamālō he tāpuaki ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kuo mou teuteu ʻa e polokalama ni. ʻI hoʻomou fakaafeʻi ʻa e finemotuʻa taʻeʻiloa ni ke u kau he fakakoloa ʻo e ʻaho. Mālō e maʻu koloa. ʻOku ou tali mo e fakafetaʻi. ʻOku mahuʻinga pē ke tau felongoaki mo femahinoʻaki kimuʻa pea hoko atu ʻa ʻetau tokoni ʻo e ʻaho ni. Ko hoku hingoa ko Kalina Mali Maue Muli. Ko e finemotuʻa au pea mei he Tuʻi Lokamana. Ka ʻoku ou hiki fonua ʻo nofo ʻi ʻAositelēlia, ʻi he vāhenga Vikatōlia, ʻi he tuku ʻuta ʻi Shepparton. Ko e ngaahi potu ia ʻoku lava ange ki ai ʻetau kāinga Toli, pea mo e kāinga ʻoku nau ngāue he miti, ʻoku nau lava ange ki ai. Fakamolemole ʻoku ʻikai ko ha faifekau au, ko e finemotuʻa lotu fehuʻi pē au, malanga he Uēsiliana. Ka ko hoku ʻofaʻanga e ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu atu ʻi he kelekele ni. ʻOku ou puke e faingamālie kotoa pē ʻoku ʻomi maʻaku ke u fakamoʻoni loto lahi ʻo hangē ko ia kuo tau mamata ki ai he sikiti ʻo e ʻaho ni. Pea ko e hoa au e motuʻa setuata ʻoku ma tauhi ʻa e lotu faka-Uēsiliana ʻi he kiʻi vāhenga ko eni ʻi he tukuʻuta ʻi Shepparton. ʻOku ʻikai ha toe lotu Tonga, ʻoku taha pē lotu Tonga he au feituʻu ni. Pea ko e lava ange ʻa e kakai kotoa pē, pe ko Uēsiliana, pe Māmonga, pe ʻAhofitu, pe Katolika. Mau lotu fakataha pē he kiʻi potu siasi ʻoku tauhi. Ka ko e kelekele ia kuo fakatau ʻe he Uēsiliana. Pea ʻoku fai hono tauhi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko ia e felongoaki ʻoku ou fakafelongoaki atu au kiate kimoutolu he houa ni. Ko e veesi ʻoku manako hoku loto ke fai mei ai ha poupou ʻi he hoʻatā ni, toʻo pē ia mei heʻetau lēsoni naʻe lau, ʻEkisoto vahe 33, ʻoku ʻi ai ʻa e veesi hono 14. ʻA ia ʻoku pehē, pea folofola mai ia, ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe, pea te u fakamālōlō koe. Kaveinga ʻoku pehē mai, tuku ʻa Sihova ke taki e fononga. Tuku ʻa Sihova ke ne taki ʻa e fononga. Lēsoni naʻa tau fanongo ki ai naʻe lau, ʻoku talanoa ia ki he meʻa naʻe hoko ki he kakai ʻIsileli. Naʻe fekau ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese, ʻalu ki ʻIsipite, pea ʻomai hoku kakai. Pea ʻohake ki Sainai, ke fai ki ai ʻa e fakapapau, pea tuku honau fekau. Pea ko e talanoa ko ē ʻoku hū mei ai ʻa e talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko e taimi eni naʻe fononga ai ʻa Mōsese ke maʻu mai ʻa e fuakava ʻe 10. Kae tala ki ʻIsileli ke nau nofo pea mo ʻĒlone ʻo talitali ke haʻane foki mai. ʻAlu ʻa Mōsese ke ʻomi e fekau ʻe 10, talaange he kakai kia ʻĒlone, ngaohi ʻe koe haʻatau ʻotua. He kuo ʻalu ʻa Mōsese ia pea kuo fuoloa, pea ʻoku ʻikai ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he tangata. Pea nau ngaohi kafi koula. Ngaohi ʻotua mate. Lolotonga ʻenau ʻi he ʻao e ʻOtua moʻui. Pea hifo ʻa Mōsese ʻo ʻilo e meʻa kuo fai. Pea tala mai, naʻe ʻita lahi ʻa Mōsese he ngāue kuo hoko. Kae ʻomi ki hotau talanoa he ʻaho ni, pehē atu e ʻOtua kia Mōsese. Mōsese, tuʻu hake, pea ko e kakai ko ena naʻa ke ʻomi mei ʻIsipite. Fiemaʻu ke ke taki, pea ke ʻave ki he fonua ʻo e talaʻofa. He naʻa ku palōmesi kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope, te u ʻoange ʻa e potu maʻa kinautolu. Ka ko hono meʻa, heʻikai te u fononga au honau lotolotonga. He ko e kakai kia kekeva. Pea ʻoku tau fanongo ai he ʻaho ni ki he houhau ʻa e ʻOtua. Pea ne fakamavahe ia. Pea ʻikai fie fononga ia mo ʻIsileli. He kuo talangataʻa. Pea kuo kumi ʻotua foʻou. Pea kuo ʻikai ke nau toe tokaʻi ʻe kinautolu ʻa e ʻOtua ko ē naʻa nau mamata ki ai he hala fononga. He naʻe fai meʻa mana e ʻOtua, hangē ko eni kuo tau mamata ki ai he sikiti. Naʻe hā? Naʻe taaʻi ʻa e Tahi Kulokula. Naʻe fafanga, naʻe pou ʻao, naʻe pou afi. Ko e ngaahi fakaʻilonga ke tala ki ʻIsileli, ko e fuʻu ʻOtua malava. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatauʻatāina mei he nofo pōpula. Kae ō mai ia. Nau loto nautolu ke fai honau loto. Manatuʻi ko e kakai eni ia naʻe laka ia he lao. Nofo ia he pōpula, ʻa e meʻa kuo tuʻutuʻuni naʻe pau ke fai. Kae finangalo e ʻOtua ke fakatauʻatāina. Loto leva nautolu ke ʻai e foʻi tauʻatāina ko ia, ko e tauʻatāina ʻanautolu. Tau pehē pē nai mahalo kuo pākia foʻou, kuo mavahe, pea ʻikai toe fakalaoʻi ʻa e laka. Pea kuo nau fai ʻe kinautolu honau loto. Ko e ʻaho ni pehē atu ʻa Sihova kia Mōsese, tuʻu koe pea ke ʻalu. Ko au, te u mavahe au ki hē. Heʻikai te u fie ʻalu mo e kakai na. He ko e kakai kia kekeva. Koeʻuhi kapau te u ʻi honau lotolotonga, te nau ʻauha. Kae fēfē he ko e ʻOtua haohaoa, ko e ʻOtua māʻoniʻoni, pea ko e ʻOtua ia ʻoku fai ki hono finangalo. Ka tau lava pē ke tau mamata ki he fai fakaʻatuʻi ʻa e ʻOtua. Kapau ʻe hopo mai he funga ʻo e talangataʻa, ko e hā e meʻa ʻe hoko? Ko e ʻauha. Ka ʻoku pehē mai ʻOtua, te u ʻatu pē ha fakafofonga ke ʻave ʻaki kimoutolu. Te u ʻatu e ʻāngelo ke ne taki ʻa e fononga. Tau fanongo he talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻe pehē ʻe Mōsese. Pea ʻilo ʻe Mōsese he ko e talanoa ena ʻe fai mo e ʻOtua. Kapau kuo ke leleiʻia ʻiate au, kuo ke tala mai ʻoku ke ʻilo au, ʻoku ke leleiʻia, tuku ke u tautapa atu maʻa ʻIsileli. Ko e mālie he naʻe ʻi ai ʻa e tangata, ʻa Mōsese, ko hono loto mo e moʻui ko e lelei ʻa e kakai. Naʻe ʻikai siokita ia kiate ia. Kae tuʻu ia he lotolotonga ko ē ʻo e teuteu ke ʻauha ʻIsileli, ʻo tautapa ki he ʻOtua. Kapau kuo ke leleiʻia ʻiate au, fakahā mai ho founga, kae lava ke u tauhi koe. Kae lava ke u tauhi fakaeʻotua ʻaki ʻa e kakato ʻa e ʻAfiona. Pea ko e meʻa naʻe tō mei he fofonga ʻo e ʻOtua, ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomi e talanoa ko ia he ʻaho ni, ke toho ʻaki ʻetau fakakaukau ki he ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni. Hangē ko ia kuo mou meʻa ki ai, ʻoku talanoa ko e kelekele eni naʻe hake mai ai ʻa e kau talafekau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Tau fanongo pē ki he lau fakamanatu e senituli ua. Pea mahalo pē nai ʻoku ʻalu ʻetau fakakaukau senituli ua. Mālō e senituli ua. Ka ʻoku fiemaʻu ke ʻekeʻi ko e hā e ʻuhinga e senituli ua kia koe. ʻOku ʻikai ko e foʻi mataʻifika. Senituli ʻuluaki naʻe ʻi ai hono kakai. Senituli ua ko koe eni mo au. Hoko ia he ʻaho 28 ʻo Sune kuo tau situʻa ki ai. ʻAho ni ko e loto e kakai ni, tau fokotuʻu mo fakamanatu, pea fakapapau haʻatau laka atu he senituli hono tolu. Kamataʻanga. Ka ko e hā e lau senituli? Ko e fakamanatuʻi e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Hangē ko e tala, naʻe ʻi ai pē hota ʻotua ʻo taua. ʻI ai pē hota kelekele. ʻI ai pē meʻa ʻoku ta tui ki ai. Ka ko e ngaahi meʻa mate kotoa pē. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe tohi ʻi loto langi. Kuo pau ke u aʻu au ki Tonga, ke tala ki Tonga ʻoku ʻi ai e fuʻu ʻOtua lahi. Ko e ʻOtua moʻui. Ko e ʻOtua lavameʻa. Naʻe tohi ia. Pea naʻe fili hono kakai ʻo hangē ko ʻetau fanongo. Taimi naʻe loto ai ʻa Misa Tōmasi pea mo hono tokoni ke fononga mai, naʻe fakamoʻoni ʻo hangē ko ia kuo tau fanongo. Mate mo e moʻui. Ka naʻe fai he ʻOtua ia meʻa he loto ʻo e kau tangata ni. Naʻe ʻikai lava ia ke toe tafoki. Naʻe loto ia ke fai ke aʻu. Hangē pē fānau ko hoʻomou meʻa mai. Naʻe ʻi ai e ngaahi loto ia ʻo moutolu, naʻa mou pole moutolu ki ai. Te u pole au ke fai e foʻi meʻa ko ē, he ko hoku loto. Pea tatau ai pē ia, pe ko e hā hono ikuʻanga, ka te u fai. Pole ongo tangata he loto lelei ʻa e ʻEiki. Pea ko e lau maile ʻa e heka vaka mai. Pea tuku atu e ngaahi meʻa naʻa nau ʻi ai, kae pole taki ki he fuʻu ʻotua ʻoku nau tui ki ai. Tatau pē ia mo e mate, ʻe kei ifo pē. Kehe pē ke na ʻilo ko e leʻo ʻo e ʻOtua ʻoku fai. Pea ko e tuʻutuʻuni, ʻalu ki Tonga. Teʻeki ai ke ʻilo ʻe māmani ia ʻa Tonga pe ʻoku fēfē fau. ʻAlu ki ai ʻo tala ki ai ʻoku ou ʻofa atu. Ko e ʻomi ʻa e loto lelei. Ko e ʻuhinga ia ʻo e senituli, kuo aʻu ʻo 100, kuo aʻu ʻo 200. ʻA e talaʻofa mai ʻa e ʻOtua ki Tonga ʻoku ʻofa mai. Pea talamai ʻe he ʻOtua, Tonga, ʻoku ou kei moʻui. Talamai ʻe he ʻOtua, Tonga, ʻoku ʻi ai hoku mahuʻinga. Tau fanongo ki ʻIsileli. ʻIlo pē ʻa Sihova, kae fili ia, te u ʻai ʻe au ha kafi ke ʻOtua kiate au. ʻOku ʻi ai e ngaahi fili ʻetau moʻui. ʻA kitautolu he senituli ua, kuo tau fili, tau fili ki ai. Kehekehe ngaahi fili. Pea ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē ʻa e fili ʻoku fai. ʻIlo pē ia kia Sihova, ko e ʻOtua ʻo Tonga, pea tau pōlepole, pea tau kaila, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ka ko hoku ʻulungaanga mo ʻeku ngāue, ʻoku ʻikai te ne tala ʻe ia ʻa e ʻOtua moʻui ko ē ʻoku tauhi ki ai ʻa Tonga. Lea ʻetau skit, toe fakaakeake pē. Fiemaʻu e fakafoʻou. Mālō ʻa e senituli ua, kuo aʻu ia ki Tonga. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻa ta fai ʻo aʻu mai ki he senituli ua? Ko e lea ko ē naʻe fai ʻi he ʻaho ni, Mōsese, ʻalu koe, he ʻikai te u ʻalu au. Tonga, fānau ʻo Huʻatolitoli, Haʻatafu, ko e hā e meʻa ʻe fai? He kuo moʻui pea tuʻu e lotu ia. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ha kakai ke vakai ʻene kosipeli. Ko e hā e meʻa naʻa ta fai ʻi hota taʻu? Naʻa ta ʻilo nai pē ki he ʻOtua ʻoku moʻui? Ka naʻa ta fili taua ki he mate mo e malaʻia. Ta pole hota loto, ta pole heʻeta fakakaukau. Ka tuku e fuʻu ʻOtua ko ē naʻe ʻofa aʻu mai. Aʻu mai kia koe pea ne tala atu ʻoku ou ʻofa atu. He naʻa ne ʻomi ʻa Kalaisi ʻo falō he ʻakau fakalava. Pea pehē mai ia, kuo fakamolemole, kuo ʻosi, kuo lava. Ko e tala ia ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa ke aʻu mai kiate kitaua. ʻOku ʻikai ko e kei tangutu he mahuʻinga ʻo e senituli. Ka ʻoku ʻekeʻi koe, ʻoku ke ʻi fē he senituli? Ko e hā hoʻo meʻa ʻoku fai? ʻOku fiemaʻu ke ō ua e moʻui ia mo e foʻi lotu naʻe ʻomai. ʻOku ʻikai ko e lea ʻaki, ko e moʻui ʻaki. He ka ʻikai ko e meʻa naʻa ku tala mai, he ʻikai te u fononga au mo koe. Pea kapau he ʻikai fononga ʻa Sihova mo kitautolu, ko e hā e meʻa te tau aʻu ki ai? ʻAuha. Te tau ʻauha. He koeʻuhi ko e hā? Ko e fakamoʻoni ʻoku tau fai he senituli ua, ko Sihova ko e tofiʻa ia ʻo Tonga. Hoko e ngaahi fakaenatula tau fakamoʻoni ki ai, naʻe taau ke pulia Tonga. Kae fakafetaʻi naʻe kei finangalo e ʻOtua. ʻOku ou kei ʻofa ki hoku kakai. ʻOku ou fiemaʻu ke liliu, ke tala atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻofa mai e ʻEiki kiate koe mo au. Neongo ʻeta kovi mo e faihala, ka ʻoku vilitaki haʻana ʻofa ke aʻu mai. Ko e meesi ʻa e ʻOtua ʻoku ta ʻi heni ai he ʻaho ni. He ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe tonuhia, pea ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe fai lelei. Fakafetaʻi ko e ʻOtua meesi maʻau mo au he ʻaho ni. Pea ko e tala, Mōsese, ʻalu koe, he ʻikai te u ʻalu au. Kae kole pē ʻa Mōsese, lau ʻe au kuo ke tala mai ʻoku ke ʻofa ʻiate au. Lau ʻe au ʻoku ke ʻilo au. Kapau ko ia, fakaʻilo mai ho hala ke u lava. ke u lava ʻo tauhi kiate koe, ʻa e ʻOtua moʻui. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fiemaʻu ke ʻOtua ke fakaʻilo mai e hala kiate kitautolu. Tau fononga eni he senituli tolu. Tau tuʻu he senituli tolu, pea te tau fononga. Pea ʻoku ʻikai palōmesi te tau aʻu tautolu ki he senituli tolu, tau kamata. ʻOku ʻikai palōmesi hotau ngaahi momeniti he ʻoku ʻikai ke tau pule. Ka ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu, fiemaʻu ʻa e ʻEiki ʻOtua ʻo Tonga ke taki ʻeta fononga. Ko hai kuo ke tuku ki ai hono taki ho hala? Pea neongo ʻoku haʻisia koe, koeʻuhi ko e ngaahi fili taʻefakapotopoto. Pea kapau ʻoku haʻisia koe, koeʻuhi pē ko ho loto. Ka ʻoku tala mai ʻe he fuʻu ʻOtua naʻe hake he kelekele ni, ʻoku ou kei ʻOtua pē. Ko e ʻOtua moʻui au. Heʻikai tanu au, pea ʻikai lavaʻi au ʻe ha toe meʻa. Kae iku kiate au ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻaho ni, kaveinga ʻoku tala mai, tuku kia Sihova ke taki e fononga. ʻOua te ke fononga toko taha. ʻOua te ke holi ke ke lele muʻa. He ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ko e hala. ʻIkai ke ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko. ʻIkai ke tau taukei he fononga. Sīsū Kalaisi naʻe ʻomai, pea ʻai he kakano mo e tangata. Pea lueʻi ʻe Sīsū tapu mo ia hota anga tangata. ʻIkai lavaʻi ʻe ha taha. ʻIkai lavaʻi ʻe angahala ke peluki e foʻi māʻoniʻoni. Taimi ni ʻoku tau fielahi. Hangē ko Saula. Lele ke taaʻi pea haʻi pōpula e lotu ʻa e kakai lotu. Pea ilifia. Toki ʻohovale ʻa Saula he fetaulaki mo Sīsū he hala ʻi Tāmasikusi. Pato, tō ki lalo. ʻOiauē, ko hai koe? Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ke fakatangaʻi. Tau vakai ʻetau moʻui naʻa tau hoko ko ha kakai fakatanga ki he lotu lelei ʻa e ʻEiki. ʻOua te tau ʻamanaki ʻoku tau ivi lahi. Kapau ʻoku tau loto lahi he kovi, heʻikai te ke lavaʻi ʻe koe ʻa Kalaisi. Heʻikai te ke lavaʻi, pea heʻikai te u lavaʻi. Pea kapau naʻa ke fai kovi, pea ke pehē te u toe foki ʻo fai kovi, te ke mate ai. Kuo talaʻofa ʻa Sīsū Kalaisi ʻo hangē ko e hiva kuo mou fai. Mau nofo ʻamanaki pē ki ha fakafoʻou. ʻOsi fai ʻe Sīsū Kalaisi hotau fakafoʻou ʻi Kalevale mamahi. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho e fili. Ko e hā e meʻa te u fai, he ʻeku laka atu he senituli hono tolu. Fakafetaʻi ko e angalelei ʻa e ʻOtua. Kae ʻomai ke ʻilo ʻe Tonga ia. Ko e ʻaho ni ʻoku fiemaʻu ke fai ha tokanga ki hoʻo fili he ʻaho ni. Te u ʻalu ki fē? Heʻikai te ta hola taua mei he fofonga ʻo Sihova. Pea kapau te ke pehē te u ʻai kapakau pea u puna ki he ngataʻanga. Ko hai ʻoku ʻi ai, uē, ko koe ena ʻoku ʻi ai. Heʻikai te tau hola. Pea ʻoua naʻa tau pehē ʻoku fakalongolongo e ʻOtua heʻetau fai kovi. ʻIkai. ʻOku mamahi, ka ʻoku fonu meesi. ʻOku ne ʻamanaki ki ha ʻaho ʻe ta foki kiate ia. Kae hā, kae hoko mai ia ʻo taki e fononga. ʻOua te tau loto lahi he kovi, he te tau ʻauha ai. Meʻa pē taha te ta malu ai, ko e ta foki pē ki he ʻOtua ʻo kole ange, taki ʻe koe hala. Why? He ko e ʻOtua, ko e maama lahi. Ke ke ulo mei he langi kiate au. Ulo mai e ʻOtua. Fakamaama hoku hala. Fakamaama hoku ʻatamai. Fakamaama ke u ʻilo ko koe ʻOtua moʻoni. ʻO ʻikai ko e fanongo pē. Kau loto ke u hoko ko e foʻi toʻa. Ke u lele ʻaki ho kosipeli. ʻOua naʻa mou pehē kuo ʻosi hoku faingamālie. Kuo u fai hala. Kuo u liʻaki ʻa Sihova. ʻOku kei ʻi ai hota faingamālie. Ko e ʻaho ni ko ho faingamālie, ko e ʻaho ni ko hoku faingamālie ke tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea tuku ke ne taki e hala fononga. Kae lava ke aʻu e fononga. Ka ko ʻetau fononga ki fē? Tala ʻa Sīsū, te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi maʻau. ʻIkai fakaʻofoʻofa? Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻalu ia ke ʻai hau nofoʻanga. Tala mai te u ʻalu ʻo teuteu, pea te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu maʻaku. ʻA kinautolu pē ʻoku tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fokotuʻu atu. Tuku ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo hangē ko e fakaʻamu ʻo e polokalama ni. Ke tau fakaʻilongaʻi ko e kamataʻanga eni ʻo e senituli hono tolu. Kuo ikuna e senituli ua ʻi he taki ʻa e ʻEiki. Ko e hā e meʻa naʻa ke fai? Ko e hā e meʻa naʻa ke fai he senituli ua? Naʻe lelei, pe naʻe kovi? Talia ʻe koe pea talia ʻe au. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku tau tō e pou he kelekele ko eni. Ke tala atu ʻe ʻOtua, ko e fononga ʻe kei fai. Ka ʻoku mau fiemaʻu koe ke taki. Hangē ko e kole ʻa Mōsese. Fakamolemole he kuo mau fehālaaki. Ka ʻoku mau loto pau ke kamata e senituli tolu ni. Pea ke taki ʻemau fononga. Pea ke fakatauʻatāina, pea ke veteange, pea ke vetehaʻi, pea ke fakamoʻui homau loto. Pea ke hoko mai ko e ʻOtua, pea ke fekauʻi au. Fēfē ke tau tafoki mei he kovi. Pea tau tuiaki ʻa Kalaisi. ʻAi e loto ko ē naʻa tau loto ʻaki ke fai ʻetau meʻa, ʻoange maʻa Kalaisi. Ka ke sio koe ki he mana ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua ia ʻoku kei mana ʻo aʻu ki he ʻaho ni. He ʻoku ne tala mai, ko e ʻOtua au ʻoku ou tatau ai pē. ʻAneafi, ʻaho ni ʻo taʻengata. Tala ʻe niʻihi ʻoku ʻikai toe fai mana e ʻOtua. ʻOku kei mana e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta mānava ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta Tonga ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ta hiva ai e fakafetaʻi. Pea ko e ʻaho ni, ko e kamataʻanga ʻo e senituli hono tolu. Pea ʻoku tau toe tō pē ia he ʻapi ni. Ke fakamanatu mai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ke hake mai ʻene ʻofa he kelekele ni. Pea ke tala atu kiate koe mo au mo Tonga. ʻOku ʻofa mai e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke liliu mo fakamoʻui. Kuo leta e kovi, ka mou meaʻi koā, he ʻikai teitei ikuna ʻe he kovi ia ʻa e ʻOtua. Naʻe ngaohi koe mo au ʻi hono ʻīmisi, naʻa ta kamata mei he ʻOtua, pea te ta fakaʻosi ki he ʻOtua. Fai hoʻo fili au. Ko hai te ke fili ki ai? Ka ko e ʻOtua ʻoku tali mai ki he ʻaho ʻo e foki ange. Pea ʻoku fiemaʻu e ʻOtua ke ne taki ʻa hoʻo fononga mo ʻeku fononga. Fiemaʻu e ʻOtua ke ne taki ʻa Tonga. Pea hangē ko e lau ʻa ʻĒmosi. Tau keli maʻatautolu ha potu foʻou. Kae ʻoua ke hoko mai ʻa e ʻOtua ʻo fakaʻuha māʻoniʻoni. Tau tō, tō ko e māʻoniʻoni. Tō ko e moʻui kuo liliu. Tō ko e moʻui ʻoku pehē atu, ʻio ʻEiki, ʻio hoʻo finangalo ke fai. Kuo u poleʻi kimoutolu fānau. Kuo ke ʻosi fai ʻe koe hoʻo foʻi tuʻutuʻuni pea kuo ke ʻilo ko e meʻa kuo ke lolotonga ʻi ai. Fēfē ke fai ha fili foʻou. He ko e ʻOtua meesi mo e fakamolemole. ʻOtua ʻoku malava ke liliu mo fekauʻi ha loto ke fai ʻene fekau. Ko e ʻaho ni he kelekele ni. Tau fakafetaʻi ʻoku tau fakaʻilongaʻi ai ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Senituli hono tolu kuo ta kamataʻi. Kuo u tui au he ʻikai ke tau aʻu kitautolu ke fakaʻilonga e senituli tolu. He ʻoku pule e ʻOtua ki hono taimi mo ʻene ʻaho mo ʻene meʻa kotoa. Ka ko e ta ʻi ai he ʻaho ni, ko e tāpuaki. Ta tō. Tō ko e māʻoniʻoni. Pea tuku ʻa e ʻOtua ke ne taki e hala. Pou ʻao, pou maama, pou afi. Ke ne takitaki mālie kitautolu. Kae ʻoua pē kuo tau foki ki he ʻOtua. Lau e punake ʻa e Uēsiliana. Ko e taimi ʻoku takamilo, takamilo. Pea ʻe takamilo pē ia ʻo fakaʻau ki fale. ʻOua te ke vaʻinga ʻaki ho mōmeniti. Fai ha fili, fai ha fakapapau. He ko e ʻOtua ʻo e loto, ko e ʻOtua ʻoku fanongo mai, ko e ʻOtua ʻoku tali lotu, pea ko e ʻOtua ʻoku liliu moʻui. Fakatauange ki he ʻEiki, hangē ko e ʻaho ni. Tuku ā ke tau kamata e senituli tolu ni, pea tau kole atu ʻo hangē ko Mōsese. Fakamolemole ʻe ʻOtua, toe taki ʻemau fononga. Tau fakaʻamu pē ke pehē mai e ʻOtua, ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe. ʻOua naʻa ke toe toʻo ha fōtunga hala ke taki ho hala fononga. Pea hangē ko e lea, ke ke maluʻi kimautolu, ke ʻoua naʻa mau toe fai ha kovi, ka mau fononga ʻi hoʻo taki fononga. ʻĒmeni. Kole ki he himi fakaʻosi ke ne kātaki mai ʻo fakahoko. Pea tau toki hoko atu. Ko e himi ʻe fakaʻosi atu ki heʻetau malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni. Ko e 391 ʻo e himi. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. Haleluia, haleluia, kuo monūʻia eni. Mou kātaki ʻo hiva mai pē he veesi fakaʻosi. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Mālō, kau hand over ʻa e hoko atu ʻo e polokalama kia Melesila. Fakafetaʻi. Fakamālō lahi ki he faifekau pea mo e folofola ʻoku tuku mai ʻaki ʻa e ʻaho ni. Tau hoko atu eni ki he konga hono ua, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻa e tokolahi ʻo tautefito kia kinautolu ʻoku ʻi ai ʻe honau konga Haʻatafu ke nau fanongoa ʻa e konga ko eni. ʻA ia ko e Sikiti naʻe fakahoko ʻe he fānau mei he, ʻoku ʻi ai e hingoa, fakahingoa ʻaki ʻa e ʻapi. Naʻa ne tala, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ko e konga hoko atu ia mei he Niuʻaonofo ki Kolovai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakatulou ki he ope, telia naʻa fai ha fakakaukau ʻoku ʻuhinga ʻa e talanoa ki he hisitōliani ko ha tā ʻo ha faʻahinga maʻuʻanga tala. Tulou atu, ʻoku mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga ʻa e fakahoko e talanoa hisitōlia ko eni, he ʻoku lahi ʻa e ngaahi konga ʻoku miss out mei he ngaahi maʻuʻanga tala ko eni. Pea ʻe fakatefito pē ia ʻi Haʻatafu, pea ʻe fakatefito ia mei he ongo mātuʻa ko Teukava pea mo Elizabeth Murray. Ko e talanoa ki he hohoko ko eni ʻoku pehē ni. Naʻe tupu mai kinaua ko Elizabeth Murray, pe ko e Murray, ko e fefine ia mei New York, ʻAmelika. Ko Teukava, naʻe ʻi ai pē mo hono tokoua, ko Laʻakulu. Ko kinaua ko e fototehina ia ʻo Ata Fisiʻihoi ʻo Kolovai. Pea ʻoku ou kole fakamolemole he hokohoko atu ko eni, telia naʻa faifai kuo tūkia ha fakakaukau koeʻuhi ko e polokalama ne ʻosi lele hokohoko mai ʻi hono fakamanatua ʻo e taʻu 200 ʻo e lotu. ʻOku ʻuhinga e fakakaukau ki hono tala ʻo e hisitōlia ko eni, koeʻuhi ko ʻemau fānau. Ko e faʻu foki e hisitōlia naʻe faʻu ia ʻe he pālangi ʻo Tohitohi. Pea naʻe muimui mai ai ʻa e kau faʻu hisitōlia, naʻe meimei naʻe toʻo pē ia mei he ngaahi theories ʻa e pālangi. Ko e ʻaho ni, ko ʻeku talanoa ki he hisitōlia ʻo e hake mai ʻa e lotu, ʻa ē kuo taʻu 200 ʻi he ʻaho 28 ʻo Sune, 2026. Ko e talanoa ia ki he meʻa naʻe hoko tonu. Pea naʻe tala ia mei he telinga, tulou, ki he telinga, pea mei ai mei he kaliloa ki he kaliloa. Naʻe tau mai e ongo misinale he ʻaho 28 ʻo Sune, 2000, kātaki, 1826. ʻOku lolotonga ʻi heni ʻa Elizabeth Murray pea mo Teukava. Ko e ongo mātuʻa ia. Ko Teukava ke u lave atu ai pē. Koeʻuhi he ʻoku ʻi heni mo e fanga mokopuna ʻo Teukava. Ko Teukava naʻe maʻu hoa ia, pea naʻe ʻi ai mo ʻene fānau, mou meaʻi pē naʻe ʻikai lesisita ʻa e mali ʻaneafi. Pea ko e fānau ko ia, ko e hako ia ʻoku nau tokolahi ʻi ʻAtatā ʻo aʻu mai ki Havakatolo. Sai, naʻe fāʻeleʻi pē ʻe Teukava pea mo Elizabeth ʻa e fānau ʻe toko ua. Ko e lahi, ko Simaima. Pea ʻoku ʻi ai mo hono tala ʻene toe folau ki ʻAositelēlia he vaka ko e Union. Pea foki mai, pea toe fanauʻi ai ʻa e tuongaʻane ʻo Simaima ko Moʻungātea. Tuku pē muʻa ke u talatalanoa he ko e faingamālie ʻoku tā tuʻo taha. ʻOku ʻuhinga ʻeku mention ʻa e hingoa ʻo e tuongaʻane, he ko e Haʻatafu kuo mafola ʻo aʻu ki he motu mamaʻo. Pea ʻoku mahino ʻoku ʻi ai e tāpuaki naʻa nau fononga mo ia. Fakamolemole naʻa pehē kuo te sani tungua. Kae tuku pē muʻa ke fai ʻeku talanoa ʻo hangē ko ʻeku lave. ʻOku miss out e ngaahi konga ko eni ʻi he ngaahi fakamanatua ʻo e senituli he uike ni. Pea mei ai naʻe fanauʻi ʻe Simaima, ko Simaima naʻe maʻu hoa ia ki he tokotaha ko ʻAisea Moala Ngauamo mei Navea Haʻapai, Pangai Haʻapai. Pea ko e Fānau ʻa Simaima pea mo ʻAisea, naʻe tokotaha pē ko Siosefa. Ko Siosifa, naʻe ʻuluaki maʻu hoa ia kimuʻa, pea maʻu ai ʻene fānau, ko e taha ia ʻo e fanga mokopuna ʻo ha ʻeiki heʻikai te u mention atu, mei Kolomotuʻa. Pea toe maʻu hoa leva ʻa Siosifa hono ua, naʻe maʻu hoa ia ki Tofoa, ko e ʻofefine, kātaki, ko e tuofefine ʻo Lomu Tufunga. ʻA ia ko e hingoa e fefine ko Pele. Naʻe fanauʻi ai ha fānau ʻe toko fā. Ko e lahi taha ko Sela, ko e fika ua ko Sione Taukeiʻaho. Pea ko e fika tolu ko Maʻata, pea ko e siʻisiʻi taha ko Meleluni. Ko Meleluni naʻa ne fanauʻi ʻa e fānau ko ʻAisea, kātaki. Ko e fānau ko ē ʻa Meleluni, ko hono hingoa ʻo e tokotaha ko eni, kuo ngalo ia ʻi he fakakaukau fuʻu lahi meʻa ʻoku faʻo ai. Ka naʻe maʻu he tokotaha ko eni, ko hono ʻofefine ko Tāpuola, pea ko Tāpuola naʻe tupu ai ʻa Samiuela Lutolofi, pea ko Samiuela Lutolofi naʻe tupu ai e finemotuʻa historian ko eni ʻo Haʻatafu. ʻI he taimi tatau pē, ko e hako ʻo Taukeiʻaho, ʻa ia naʻe tokotaha pē ʻa e tuongaʻane ko eni, naʻe tokolahi ʻaupito. He ʻoku ʻi ai e fānau ki he tafaʻaki ʻa ʻUlukālala. ʻOku ʻi ai e fānau ʻoku ʻi he tafaʻaki ki Kolomotuʻa. Pea ʻi he taimi tatau, ʻoku aʻu mai ʻa e hako ʻo Taukeiʻaho ki Kanokupolu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u acknowledge mai eni, ko e ʻuhinga kau talanoa atu ke u tauʻatāina. Ko e taha foki ia ʻo e ngaahi meʻa te u pehē naʻa ku mahuʻingaʻia ai ʻi he fokotuʻutuʻu e polokalama. ʻOku ou toki nofo hifo pea ʻoku ou tui ko e faingamālie he ʻe fai e tohitohi pea paaki, koeʻuhi ʻoku ou toki sio, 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 pea mahino kiate au, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻi Hihifo ʻe taʻekaunga mai kia Simaima pe ko Teukava. Hangē ko ʻeku lave ʻanenai. Pea tuku ke u talanoa he tafaʻaki ko eni. Ko e meʻa ko ē te u pehē naʻe tuku hifo mei heʻeku fanga kui, he ʻoku ʻi ai e hisitōlia ʻoku pehē ko e ʻEiki Fietaʻa ʻa Ata. Kau ʻatu pē au ia ʻeku kiʻi ʻilo. Kapau ko e ʻEiki Fietaʻa ʻa Ata, mou fakakaukau pē ki he meʻa te u fokotuʻu atu. ʻI he taimi ko ē, pea ko e ʻuhinga ia naʻe ʻalu ai ʻa Simaima ʻo ʻave lotu ki Kolovai, koeʻuhi ko e ʻeiki ko Ata, ka ko ʻene ʻeiki ʻaʻana ko Teukava, ko e ongo tautehina. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u toʻo mai mo e talanoa ʻo e ʻapi ni. Ko Manafalava eni. Ko e fanga, tulou, ʻi hoku tuʻa ko Fongolua ia. Pea mou meʻa kātoa atu pē lolotonga mamaha e tahi, ʻoku ʻi ai ʻa e hūʻanga mai ki heni ʻoku ui ko ʻUluʻuluʻafusi. Taimi naʻe tūʻuta ange ʻa e ongo misinale, ʻoku lolotonga fai ʻa e tutu ʻa e fineʻeiki ko eni ko Simaima. Pea ʻoku ne hanga ʻo afeʻi ʻi hono tuʻa ʻa ʻene tama ko Siosifa. Ko e fuofua lotu naʻe fakahoko he ongo misinale, naʻe fakahoko ia he ʻapi ko Manafalava. He ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lava historian he tokolahi ʻo manatua. Ko Elizabeth Mori ko e pālangi. Ko ʻene tama ʻa Simaima. 1802 naʻe tūʻuta ai pea naʻe hanga ai ʻe he tokotaha ko eni pe ko Teukava mo Laʻakulu ʻo feia e vaka naʻe ui ko Portland. ʻI he tohi ʻe taha ʻoku tala mai ko Prince of Portland. Pea ka ʻoku teu pehē pē ko e vaka naʻe ui ko Portland. Pea ʻi he taimi tatau, naʻe ʻomai ko ē Elizabeth, naʻe ʻosi mahino pē ia ki he tokotaha kotoa, tautefito ki Hihifo, ʻa e poto ko ē ʻa e Haʻatafu he lea fakapālangi. He ko e taimi ko ē naʻe tūʻuta mai ai e ongo misinale, Naʻe ʻikai ke ilifia ʻElisapeti. Koeʻuhi he naʻa ne ʻosi lava pē ia ʻo talanoa fakapālangi. Pea ʻoku ou hūfanga he ʻoku ou ʻilo ko e polokalama ni ʻoku ʻatu he ope. Kae hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai. I am a proud Haʻatafun woman. Ko e fefine laukau ʻaki ai hoku Haʻatafu. Pea ko e konga lahi ʻo e polokalama ni ʻoku ʻikai te u maau hono leaʻaki. Ke talanoa atu muʻa ʻa e konga hisitōlia ʻoku mahuʻinga ai e kiʻi kelekele ko Manafalava. Ko Siosifa, te u toʻotoʻo meʻa lalahi pē. Pea ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke toe fie ʻilo ki ai, ʻoku ʻatā pē ke ke fehuʻi mai. ʻI he ʻosi ʻa eni, he ʻoku ou fakamālō heni ki he taha ʻo e kau fefine ʻoku mau fengāueʻaki, ʻi he tuʻunga mo e tokoni ʻoku fakahoko, he ko e ʻosi ko eni ʻe ʻave ia hoko ko e tohi. Sai, ko e talanoa ko Siosifa, ko e 1886. Naʻe fakanofo ia ko e faifekau. Ko ʻeku introduction eni he ko e konga fakaʻosi ʻe ui ai, pea fai ai mo e tukupale, ʻa e kau faifekau hako Simaima mei Haʻatafu, naʻa nau tō tau ʻi he laini ʻo e ngāue fakafaifekau. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko e hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko Simaima, ko ia naʻa ne ʻave lotu kia ʻAta. Pea ko e hisitōlia pē eni ia ʻaʻaku mo Haʻatafu. ʻUluaki pē, naʻe ʻoatu ko ē kia ʻAta ʻoku ou ʻoatu ai e fehuʻi ko eni. Fakatatau ki he ngaahi fakamatala tokua ko ʻAta, tulou, ko e tangata naʻe anga fītaʻa. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou fakamanatuʻi he ko e meʻa ia naʻa ku fanongo ki hono talanoaʻi hifo. Naʻe ʻi ai e tuʻunga naʻe hangē ʻoku fesituaʻaki ʻa e ongo misinale. Fakaaʻu ʻe koe ʻeku talanoa. Pea ko e meʻa ia naʻe meʻa ange ʻaki ʻe ʻAta. Naʻa mou ō mai kimoua kuo ʻosi ʻi ai homau ʻotua, ka naʻe fakaongoongo e kakai ka kiate au. Ka ʻoku hangehangē, ko homo ʻotua ʻoku moʻoni. Ka ʻoku hangehangē kiate au, kuo kamata ke ʻikai ke toe fanongo e kakai, pea kamata ke nau fekoloʻaki. ʻA ia ko ʻeku talanoa he ʻaho ni, ke tau sio pē muʻa, ko e ʻeiki ko ʻAta Fisiʻi Hoi, naʻe ʻikai ko ha ʻeiki ia naʻe fītaʻa. He naʻa ne ʻave fakamalu ʻo tesi ʻa e ongo faifekau, pea naʻe hoko ia ko e liuanga ʻi heʻene moʻui. ʻI he konga ʻe taha, ko e hingoa ko ē ʻo Siosifa, ko Siosifa Ngauamo. Ka naʻe toe hanga ʻe ʻAta ʻo fakahingoa ko Siosifa ʻUluaki Hiʻatu, ʻoku ʻuhinga ia ko e toutai tangata. ʻOku ou kole fakamolemole, telia kuo u hanga ʻo ueʻi ha faʻahinga tūkunga ʻa e kau tohi hisitōlia. Kae tuku pē muʻa ke fai pē ʻeku talanoa, he ʻoku hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko e tā tuʻo taha. Pea ʻoku ou fakaʻamu he ʻaho ni, ʻo hangē ko e malanga naʻe toki fai. Ko ʻetau foua eni pe ko ʻetau hanga eni ʻo lay out a foundation for the third century of Christianity. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē ʻeku kiʻi talanoa. Koeʻuhi he ʻoku lahi e ngaahi maʻuhala. Pea heʻikai te u pehē, tulou, ko e maʻuhala. Te u pehē pē ʻoku lahi e ngaahi maʻuʻanga tala. Pea te u talanoa heni pea kātaki naʻa pehē ʻoku ou ngali hū mataniu haʻaku mention ha hingoa. Ko e palepale ko eni, naʻa ku lotua pea u lotua pea mei ʻosi hoku loʻimata. ʻI heʻeku kolea ke lava e polokalama ko eni, kae tautefito ke tokolahi. ʻAki pē foʻi ʻuhinga ʻe taha, tokua ke fakamatala ʻa e hisitōlia ʻoku maumau. Ka ʻoku mou ʻilo, ko e fakaofo ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē fakatalanoa ʻa Lolinda. Ko au fakamolemole, naʻa ku tupuʻi Kalisitiane ka ko e Pahai au. Ka ʻoku kei lava pē ʻo mahino, ʻoku tau ki he ʻOtua tatau. Naʻe talamai ʻe Linda ki he talanoa ko eni. Taimi naʻe talanoa e ongo tangata. Pea ʻikai te u mention e hingoa he ʻoku ʻikai te u manatuʻi. Pea ko e fehuʻi naʻa ne pehē, ko e hā ha kiʻi lelei ʻe maʻu mei Nāsaleti? Pea ko e fehuʻi pē ʻoku ou fai maʻu pē ki heʻeku fakakaukau pea mo ʻeku moʻui. Ko e hā ha kiʻi lelei ʻe maʻu mei Haʻatafu? Pea ko e konga tolu foki ʻe fai e tukupale. Kae tuku ke u ʻoatu au ʻa e konga ʻo e talanoa ki he kau fakamisinale ʻa Haʻatafu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ki he ope, ki he kāinga ʻo e Fautāupe. Ka ʻoku ʻi ai ha tokotaha ʻe ngalo ʻi he talanoa, kātaki. Tānaki mai he ko e uike ʻe ua te u kole ai ke mou tuku mai. Pea ko e anga ko ē talanoa te u kamata pē mei he ʻapi taupotu taha ʻi Haʻatafu. ʻA ia ko e ʻapi taupotu taha, ko e fānau ia mo e fanga mokopuna ʻo e tangataʻeiki ko Vilisoni Kaivelata. Naʻe fakapaea e tokotaha ni ʻo aʻu ki he ngaahi motu, pea naʻa ne pekia, meʻapango he ʻoku ʻikai ke u fakamāʻopoʻopo mai, ka ʻoku ʻi heni e tokotaha. Ko e tokotaha ko eni ʻi hoku toʻomataʻu taupotu ki kō, ko hono hingoa ko Heimuli. Pea naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ko ha by accident, but it was really a blessing. He ko e tokotaha eni ʻoku nofo ʻi he faʻu hisitōlia, pe ko e tānaki hisitōlia ʻa e ʻōfisi ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ka ko e talanoa ko eni, kātoa ʻa e ngaahi siasi ʻoku fakapaea ʻe Siasi Tonga. Ko e hoko atu ko e ʻapi ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ko e faifekau kuo ne pekia mo ia, ko Fangupō Mani. Pea hoko atu ko e ʻapi ʻoku ʻi ai e faifekau ko Penisimani ʻAkauʻola, ʻoku lolotonga ngāue ʻi he vahe Nukuʻalofa, ne kei moʻui pē. Pea hoko atu ʻa e ʻapi, ko e ʻapi ia ʻo Steven Toto, ʻoku ʻi ai ʻene faifekau ʻe ua kuo na pekia. Ko Sione Toto, pea mo Paula Toto ʻi Hauaiʻi. Pea hoko ai ko e ʻapi ʻo Tau. ʻA ia ko e ʻapi ko ē ʻo Sitaleki Tau, ʻoku ʻi ai hono foha naʻe faifekau ʻi Hauaiʻi, ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea hoko atu leva ai ko e ʻapi ia ʻo e tangataʻeiki ko Taulafo. Ko Taulafo Kaivelata, ko e foha ia ʻo Hiva naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Hoko atu ai ko e ʻapi ia ʻo ʻIsileli Kaivelata, ko e tangataʻeiki ko eni ʻoku maʻu vāhenga mālōlō ki ʻapi. Pea hoko ai ko e ʻapi ʻo ʻIfa, ʻIfalemi Kaivelata. Ko e taha, ko ʻene tangataʻeiki naʻe mālōlō ʻi ʻAositelēlia ʻi he ngāue fakafaifekau pē. Pea hoko leva ki ai, ko e ʻapi ia ʻo Uinilangi. Ko Uinilangi, faifekau ia he Siasi Uēsiliana, pea naʻe aʻu atu ki muli ʻene fai fatongia. Pea ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ko ʻeku talanoa pē eni ki he kakai naʻe fakapaea he lotu. Ko e tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻi ai ko e kauhala he mataʻu ia hoʻo meʻa mai mei kolo, ʻoku ʻi ai e faifekau ko Fakaʻosi Hau. Pea hoko atu ki ai, ʻapi hoko, ko e ʻapi ia ʻo Sione Felila. Ko Sione Felila naʻe ʻalu he tau, pea foki moʻui mai. Pea ko hono mokopuna ʻoku faifekau ʻi ʻAositelēlia, ko ʻIloa Hetau Felila. Hoko atu ki ai, ko e ʻapi ia ʻo Sēmisi Vuna, ko e faifekau ʻoku ne kei moʻui pē ko Sione Lopeti Tonga, ʻoku nofo Nuʻusila. Hoko atu ki ai, ko e ʻapi ʻo e kau ʻAkauʻola. ʻA ia ko e kau ʻAkauʻola, ʻoku ʻi ai e faifekau kuo ne pekia ko Tokolahi ʻAkauʻola. Pea hoko mai, hoko mai, hoko mai, ʻa ia ko e kakato ia ngaahi fāmili ʻoku ʻi ai e faifekau. Ka ʻi he taimi tatau, ko e ngaahi fāmili kātoa ko eni, ʻoku nau fekaukauʻaki ʻi he haʻa pē taha. Te u toʻo mai mo e faingamālie ko eni ke u talanoa ki he ola e lotu. Ko e ola e lotu, ko Haʻatafu, ʻoku ʻi ai ʻene toketā filōsefa ʻe fā. Pea ko e kau toketā ko eni, ko e meimei, ko e fānau fefine, tokotaha pē ko e tangata, ko e fakaiku, ko e kalemani, ko e kātaki, ko e faeamani. Ko e fefine ko ē naʻe taki pe naʻe fuofua toketā filōsefa, ko Heti Halahuni, afi mei Moʻunga. Mou kātaki pē he ʻoku ou talanoa atu pē feinga ke u toʻa he ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou tete. Tautefito, I'm quite nervous. Koeʻuhi he ʻoku lahi e meʻa ia ke u talanoa ki ai, ka ʻoku ou feinga ke u manatuʻi e taimi, pea feinga ke u manatuʻi ko e polokalama eni ʻoku ʻave he ʻea. Ka te u pehē, te u hūfanga pē au ʻi he ʻuhinga ʻo e ʻapi ko eni. Pea mo e maama, foʻi Kalofiama, naʻa ne hanga ʻo tutu ʻa e maama ʻo tufaki ki Tonga. Hangē pē ko e sikiti. Naʻe tali lotu ʻi, tulou, ʻi Vavaʻu, haʻu ai ki Nukuʻalofa, I mean, ki Muʻa. Ko e taimi ko ē naʻe tali ai lotu he kui ko eni ko Simaima, naʻe makehe ia. He naʻe ulo e maama. Pea ko e ʻapi ko eni ʻoku faʻa pehē, ko e maamaʻanga ʻo Tonga. Polokalama ko eni mo e fakakaukau ʻo Haʻa Tafu, ko e Sunrise of Christianity, which is really sustainable. Pea ko e hangē ko e malanga, fakaʻamu pē hoku loto ʻoku ʻikai te u toʻo ʻa e hoʻomou tokanga ʻi he ngaahi meʻa te mou pehē ʻoku maumau taimi. ʻOku lahi ki Haʻa Tafu ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fakakaukau ʻa Tonga lahi ʻoku lahi. Ko e ʻuhinga eni. Neongo ʻene siʻisiʻi, ka mau pehē pē mautolu ʻoku lahi. Mou meʻa hake pē, ʻoku tahi takatakai. ʻOku ʻikai ko e lea Tonga ko ē, ko e tahi pea vai. ʻOku tahi takatakai. Peseti ʻe 75 ʻo Haʻa Tafu takatakai ia he tahi. Pea te u toʻo leva e faingamālie ke u talanoa ai ki Haʻa Tafu. Ko Haʻa Tafu, ʻoku mita pē ʻe 705 mei he hāngai ki Nukuʻalofa, across ki he hāngai ki Hakautapu. ʻIloʻi ʻosi ko e tsunami, fua atu toe pē mita ia ʻe 627. Ko e fakaloloma, he ko e meimei, ko e foʻi mita ʻe 17, ko e te keli hifo ko e huo ki he tō e ngoue, ʻoku tau ia ki he makatuʻu, ʻoku ʻikai ke aʻu ia futeua. Ka ʻoku kei fakafetaʻi pē Haʻa Tafu. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku lahi ʻa e ngaahi ngāue, pea mo e ngaahi lavameʻa ʻa e kāinga. Ka ko e tuʻunga he mau siʻisiʻi, mau taupotu taha, taʻeʻiloa, ʻoku ʻikai ke faʻa acknowledge ia. ʻI he taʻu 150 ko e lotu, ko e kelekele tonu pē eni, naʻe fai ai hono malangaʻi ʻo e senituli. Ko e ʻaho ni, kuo tau ʻi heni. ʻOku ʻikai ʻi ha siasi, ka te u pehē pē, ko e ngāue ʻa e kiʻi kolo. Mau fakaʻamu ke fakamanatua, he ko e meʻa ia ʻoku mau kahoa ʻo faʻo ʻi homau ngaahi fatafata, tulou. Ko e mahuʻinga kia kimautolu, mo e mau feinga ke mau anga fakalotu. He ko e meʻa moʻoni ia. ʻOku ʻi ai e faʻa taimi ʻoku fakahua mai ʻa e kāinga ʻo pehē, naʻe haʻu nai e lotu ʻo nofo maʻu ʻi Haʻa Tafu. Ko e tali ʻio. He ʻoku ʻikai ko e kāinga, mou meʻa atu pē, ko e kāinga mā. He nau lava nautolu lea ʻi he ngaahi tuʻunga kehekehe. Ka ʻoku ou fakafetaʻi au naʻe fanauʻi mai ha finemotuʻa hangē ko au, te u pehē ko hoku foʻi mafu ʻoku tātā pē ia ʻi hoku Haʻa Tafu. Pea ʻikai ko ia pē. Ko ʻeku tui, ko e ʻaho ko ē naʻe fakatūʻuta ai he fefine ko Simaima ʻo ne tali ʻa e lotu ʻa e ongo misinale, ko e ʻaho ia naʻe kamata ai hono lalanga ʻo e tāpuaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole, ʻoku hangē ʻoku fakamatatuʻa nai pe ngali laupisi ʻa e talanoa ʻoku ou fai. Kae tuku pē muʻa ke u pōlepole ʻi hoku Haʻa Tafu mo e mokopuna ʻo Simaima. Pea ko e toe pē eni ke u moʻui fakalotu. Pea ʻoku ou tui ki he meʻa ko eni. Ko e ʻaho pē ko ē ʻoku moʻui fakalotu, ʻe fanongo mai kāinga te nau meʻa mai ki he ngaahi polokalama pehē ni. Ko e fakakata pē ke tau malimali. Ka ʻoku ʻikai ke moʻoni. Ko Haʻa Tafu, tokosiʻi, 229 e kakai. Pea ko e majority ʻo nautolu nau ʻalu nautolu he toli. Pea ko e toe mai, ko e toe pē ʻa kāinga. He ʻikai te u mention e meʻa ko ē ʻuhinga hoʻomou malimali. He te u pehē, ko Haʻa Tafu ʻosi ako ia ke nau fai e ngaahi ngāue kotoa pē, ʻo ʻikai fakangatangata ke pehē ko e ngāue ʻa e fefine, ko e ngāue ʻa e tangata, ʻikai. ʻOku lava he Haʻatafu ʻo ako e meʻa ko eni. Ko e feʻofaʻaki ʻo fengāueʻi. Ko e kau tangata Haʻatafu nau poto nautolu ko kaʻanga. Ko ʻenau faiva, nau tātutu, nau fakapātutu. Ko e kau fefine Haʻatafu, nau poto he ngoue. Pea ʻoua ʻe talanoa ki ai naʻa pehē ʻoku sanitungua. Ka ko e talanoa moʻoni eni. ʻOku mau fetokoniʻaki, ʻi neongo ʻemau tokosiʻi, mau langa māmālie pē. He kapau naʻa mou meʻa mai ko eni he ʻosi e tsunami, ko e fakaʻofa ka ko ha fakaʻofa. Kae fakafetaʻi, naʻe hanga he kelekele, pea mo e lotu ʻemau fanga kui, ʻo siʻi fakahaofi kimautolu. Neongo pē ʻosi motu ʻa Haʻatafu ia mei Kanokupolu. Ko e fehuʻi ia ʻe taha, ʻai pē ia ke meʻa kotoa mai ki ai e media, ʻo aʻu ki he kau taki e fonua. ʻOku ʻosi motu ʻa Haʻatafu mei Kanokupolu. ʻO anga fēfē? Ko ʻeku talanoa ko ē ki he motu ʻoku ʻuhinga ia, ko e kiʻi kelekele ko ē naʻe hoko mai ʻaki e Kanokupolu ki Haʻatafu, ʻoku ʻikai toe lava moʻui ai ha fuʻu ngoue. Pea naʻa ku talanoa ki he lausiʻi. ʻOku ʻikai ke kei lava maʻu ha moʻui ʻi ʻuta. Pea ko e taha. Ko e ngaahi tāpuaki ʻo e senituli hono tolu, ʻosi kamataʻi ʻe Haʻatafu ʻenau solar system, ʻa e ʻapi kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene maama sola. Pea ʻoku mou ʻilo e fakapulipuli, ʻoku ʻikai ke fetalanoa ki ai he ʻeku meʻa heni mo e tokotaha ʻo e fanga mokopuna Teukava, ʻa ia mei Kolovai, telia naʻa ʻalu ʻo talanoa. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, kuo ʻosi hanga he ʻEiki, ʻosi hanga he ʻOtua fakaava e matapā ki he ngaahi faingamālie. Pea ko e taha, ko e meʻa fakafiefia taha ki heʻeku moʻui he ʻaho ni. Ko e mahino kiate au, naʻe ui e tokolahi ia kae filifili mai pē kimoutolu. Mei he kamataʻanga te u pehē, naʻa ku lea ange ki he taha hoku kaungā ngāue. Fai mo ʻosi e polokalama he ʻosi hoku loʻimata he tangi. Tā ko e kei toe pē ia. Talu e kamata e malanga mei he himi ʻuluaki ʻo aʻu ki heʻene ʻosi. ʻOku ou ongoʻi e māfana. Hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai. ʻOku ou fakaʻamu ko e koloa ʻoku tō he ʻaho ni, tau foki fakafoʻituitui mo ia. He ko e meʻa ē te tau lava liuʻaki ʻa Tonga. Mālō. Te tau hoko leva ki he konga fakaʻosi ʻo e polokalama, ko e te ui atu ʻa e kau faifekau ko ē ʻa ē naʻe ui ʻanenai, ka ʻoku ʻi ai ʻa e faifekau heni, ʻa hono mokopuna, ko ia te ne fakafofongaʻi mai ʻa e pale ko ē ʻa e kau pekia. ʻA ia te ui ki he, naʻe ʻikai ke u mention hono hingoa, koeʻuhi he naʻa ku fakapapauʻi pē te u toki lea ʻaki eni. Ko e ui, ʻoku ui ia ki he mokopuna ʻo e tokotaha ko Tevita Veangū, pea mei Haʻatafu, ka ʻi he tuʻunga ko ē ʻene ngāue fakamisinale, pe ko ʻene ngāue fakafaifekau, naʻe ngāue pē ʻo aʻu ki heʻene pekia ʻi he feituʻu, kapau tonu ʻeku manatu ko Hofoa, pea ka ʻikai ko e kiʻi motu ʻi Haʻapai. Kalo. Mou kātaki, mou kiʻi pasipasi mai muʻa maʻa e tokotaha ko eni. Hangē pē ko ʻeku lave ʻanenai. Ko e kāinga mā. Pea ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e mā, pe ko e mālualoi siosio mai. Pea ko e pale fakaʻosi, ko e pale ia te u pehē ʻoku ou fatongia ʻaki. ʻO fakamanatua mei he ʻuluaki misinale, pe ko e faifekau ʻa Haʻatafu, ʻa Siosifa ʻUluaki Hiʻatu. Pea tuku muʻa e faingamālie ni, ke u ʻoatu ʻa e puipuituʻa ko eni. Naʻa ku tupu hake ʻi he tangataʻeiki. Naʻa ku vahevahe eni ki he tokotaha pea naʻa ku lea ʻaki e meʻa ko eni. Talu ʻeku tupu ki māmani, ʻoku teʻeki ke u sio au ia ha tangataʻeiki lotu pehē. Ko e manatuʻi pē ʻeku kei siʻi, naʻe ʻi ai homau kiʻi potuʻi fale, ko e kiʻi fale Tonga. ʻOku tuʻu ia he ʻapi ko Siavai. Pea ʻoku ou manatuʻi ko e pongipongi, ko e lotu. Ko e ʻalu ki he lotu, toe foki mai, toe lotu. Ka ʻalu ki ʻuta, ʻoku ʻi ai pē kiʻi foʻi feituʻu, ko e lotu. Ha feituʻu pē ʻoku mau ō ki ai, ʻi ai hoku kiʻi tehina. Ko ʻemau foki mai pē, kuo pau pē ke fai e lotu. Pea toe ʻalu hake kiʻi fānau kimuʻa pea mau move ki he feituʻu naʻa mau ō ʻo moʻui ai. Ko e meʻa pē ia naʻa nau ako. Pea naʻe talanoa fakahua e kiʻi fānau naʻe pehē, Mom, ʻoku teʻeki ke mau sio ha tangataʻeiki lotu lōloa. He koeʻuhi ʻe lotu ia ʻo fai atu ia ʻo aʻu ki Pilitānia, kapau ʻoku ʻi ai ha fāmili. Pea naʻa ku kata ka ʻi he taimi tatau, naʻa ku pehē pē, ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou salute ki he tamai ko eni. Samiuela Lutolofi. Rest in peace, Dad. Koeʻuhi, he ʻoku ou tui, ʻoku ʻikai ko au ia ʻoku lava e meʻa ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e lotu ia naʻa ne fai. Pea ko e mahuʻinga ia e moʻui lotu. I'm a living testimony. Ke tala atu kia kimoutolu e mahuʻinga e moʻui lotu. Pea ʻoku ʻikai ko e lotu ia ke talaki, ka ko e lotu ia ʻoku fai mei loto. Pea ko e pale ia te u pehē ʻe tuku fakaʻosi, pea ko hono kiʻi ngaʻotoʻota, ʻoku ou kole pehē ni, ko e meʻa ia ʻa e puleseli. Fakamolemole. ʻA e faifekau, ʻa e kau tangata naʻe lava mai ʻo fai e fatongia. Pea ʻoku ou kole pehē ni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ke ne toʻo mai. Kole atu kia Paki, Paki Fukofuka. Kātaki, ke ke toʻo mai e pale. ʻA ia ko e lava ia ʻo e konga ko eni. Ko e hoko atu ko eni, naʻe teu foki ke ʻomi e meʻatokoni, ka ʻoku ou kole fakamolemole. Koeʻuhi, ko e kapakau taha e finemotuʻa fai fatongia ni. Ko e kiʻi koini pē ʻe ʻoatu ki he kau tangata mei he ʻapiako ko eni, ko e fai ʻaki haʻamou, ke kumi ʻaki tulou, haʻamou kiʻi fakamokomoko. He ʻoku mou meʻa mai pē, ʻoku masivesiva ʻa Haʻatafu, ka ʻoku mau fonu koloaʻia ʻi he ngaahi tāpuaki ʻo kau ai hoʻomou meʻa mai. Mālō. Fakamālō atu, ʻoku ou tui ko e kakato ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, pea ʻoku ou kole pē ke tau fakaʻosi. Mau fakafetaʻi fiefia atu ʻe ʻOtua ʻi he ikuna kafakafa ʻo e ʻaho ni. Pea mau fakamālō hoʻo angalelei ka ke hāʻele mai ʻo ʻafio homau lotolotonga. Kolōlia mo e langilangi, ivi mo e mālohi, mafai, poto mo e aoniu, ʻoku ʻoʻou tokotaha pē ia. Tāpuaki mai pea ke ʻaloʻofa mai, pea pehē ʻemau fakafetaʻi ʻi he kelesi pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. fakalelei ia ʻo e polokalama. Polokalama fakamanatu e taʻu ua ʻo e senituli. Pea tau fakamālō ai pē ki he Haʻapai live stream, ki hono ʻomai ʻa e faingamālie ke tuku atu ʻi māmani fuli pē ʻa ʻetau polokalama. Ko e polokalama, ko hono uho e polokalama ʻi he ʻaho ni, ko hono fakahoko ʻe he fānau ʻo Hopoate, pea mo e faifekau pē mei Huʻatolitoli. Ko e māʻulalo taha ia, pea ko kinautolu naʻa nau fakahoko ʻa e polokalama fakamanatu e senituli hono ua, ʻi heʻeta fononga ʻi he senituli hono tolu. Hono tolu. Hono mahuʻinga ia mo e loloto ʻo e polokalama ko eni kuo hifo e fakahake ʻa e lotu he māʻulalo taha. Pea naʻe takitau mai ai ʻa e faifekau pea mo e fānau Hopoate, pea pehē foki ki he mokopuna ia ʻe taha ʻo Simaima pea mo Teukava, Andy Fukofuka, ʻene haʻu pea mo e fānau Hopoate. Ko ia ai ʻe kāinga, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻatokoni pe meʻakai, ka ko e meʻatokoni folofola mo e fakahoko ʻo e polokalama ko eni naʻe teʻeki ʻosi ia hano fakahoko atu ʻi he kelekele totonu naʻe hake ai ʻa ʻetau lotu. Pea fakahoko ia fakataha mo e fanga mokopuna totonu ʻo e tokotaha mo e kelekele ko eni. ʻA eni naʻe fai ai ʻa e polokalama ko eni. Ko e kelekele totonu eni mo e fanga mokopuna totonu ʻo e tokotaha naʻa ne tali mo fakahake ʻa e lotu. Ko e fuofua mana ia ʻoku fakaofo naʻe fakahoko ʻi he mana ko eni, ko e fetalanoaʻaki ʻa e papālangi, pehē foki pea mo Simaima. Naʻe teʻeki ai ke lea fakapapālangi ʻa Simaima e fineʻeiki. Teʻeki ai lea fakatonga ʻa e kau pālangi. Ka ʻi he lea fakatonga atu, naʻe ʻilo ia ʻe he pālangi. He lea fakapālangi mai, ʻilo ia ʻe heʻemau kui ko Simaima. Pea ko ia pē taha naʻa ne toe fakafononga ʻa e ongo misinale ki Kolovai kia ʻAta. Pea makatuʻunga mei ai hono holotakiʻi ʻo kolosi e fuʻu tahi toafa ki Kolomotuʻa, ʻo maʻu ai e foʻi lea ko e faku. I can see the family gather, sweet faces all familiar, and no one's old or feeble. Ko e lava lelei foki ia ʻene fakahoko atu e polokalama ko ia Sīsū ko e Maama ʻo Māmani, hake ange e lotu pea mei Haʻatafu. Polokalama ko eni naʻe fakamafola atu ia, makatuʻunga ke maʻu e ngaahi hisitōlia ko ia ʻo e hakeʻanga ʻo e lotu ʻi he ʻapi fakafāmili ko eni ʻi Haʻatafu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ko e ngaahi moʻui siʻi eni, tafoki Nukuʻalofa. Hoko atu ʻetau ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ko au Patimiosi Ngungutau, Salomi Leisakama ʻo Lavea, fai fatongia atu maʻa e Haʻapai Veu live stream. Mālō ʻaupito. See the bright light shine. It's just about home time. Oh, I can see my father standing at the door. This world has been a wilderness. I'm ready for deliverance. Lord, Lord, I've never been this homesick before. Ko au pē ko e maama ʻo māmani. Oh my God. Lasa. Tele. Ready pē ke tala mai, ē? Fiefia lahi e maʻu e faingamālie ko eni ke fepōtalanoaʻaki ai pea mo e tokotaha naʻe kau ʻi hono fatu ʻo e hiva ko ia naʻa mou meʻa mai naʻe ngāueʻaki atu ʻe he kulupu ko ena e Kau ʻĀngelo. Naʻa ku mālieʻia ʻaupito ʻi he faʻu ʻo e foʻi hiva pea ʻoku ou ʻilo pē ko e foʻi faʻu pē ʻo makatuʻunga pe fakatautefito ki he senituli ko eni ʻo e lotu. Ka te u kole kiate koe ke kiʻi fakafeʻiloaki mai koe ki he mātanga. Pea ʻosi kapau ke talanoa mai muʻa ki he, kapau te ke lau mai e kiʻi foʻi veesi ʻoku mahuʻinga. Pea ke unu mai ʻa e mahuʻinga pe ko fē veesi ʻoku ke pehē ko e veesi mahuʻinga ia ke tokanga ki ai ʻa kinautolu naʻe meʻa mai ki he hiva ni. Mālō ʻaupito, Linda, pea ʻoku ou tomuʻa fakaʻapaʻapa pehē ni ki ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ia ko e fakataulama fakakoloa e houa ko eni. Mau lele mai mei he ʻapi ko Liuanga mo e kiʻi hiva naʻe lava mo fai mo hono faʻu. Ko e naʻe siʻi fakahoko mai pē tangataʻeiki faifekau ʻa e fakamahuʻinga kiate kimautolu. Pea ko ʻemau toki fuofua kau eni ki ha polokalama pehē ni. Tautefito ki hono fakamahuʻingaʻi e senituli hono ua e lotu. Pea naʻe fai pē ʻa ʻemau kiʻi feʻauhi ʻi fakalatoʻā pē. Pea feʻauhi faʻu, pea mo hono fakafasi pē ʻo ha ngaahi hiva, ʻo fakataumuʻa pē ki he senituli hono ua e lotu. Pea ʻa ia ko e hiva ko eni naʻe toki fakahoko, ʻa ia ko e hiva ko e kulupu ʻe ua naʻe fakatahaʻi pē ʻa e ongo hiva ʻo fai ʻa hono, ko e fakakaukau pē ke fakakakato ʻa e hisitōlia ko ia ʻo e lotu. Hangē ko e kamataʻanga e lotu, naʻa ta toki fanongo he polokalama naʻe toki ʻosi, naʻe, ko ia. Ko ia, ʻa ia ko e ʻaho ua, naʻa mau kamata mai mei he ʻaho 28 ko ia ʻo Sune taʻu 1826. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi hake mai ki muʻa, ka naʻe mei tō pē ʻemau fakamamafa, ko ia ko e senituli ua naʻe ʻi he 1826. Meia Misa Tōmasi kae ʻumaʻā Misa Hasione. He ko naua naʻa na fofoa ko ena ʻa e lotu ʻo tukuʻau. Kapau naʻe ʻi ai e konga e veesi ʻi loto, naʻe pehē kuo mau loto māfana ke talaki ʻi he ngalu ʻea pea polotikāsi. Ko e ngāue ke aʻu ki he ope. Ko ia ko e tukuʻau ko ena e lotu, ko e foʻi taʻu mahuʻinga kia kimautolu, naʻe 1826 naʻe ʻi he vahefonua Tongatapu. Pea ʻi he taʻu 1829 naʻe fuofua tali ai ko ē ʻetau faʻahau ʻo aʻu ʻa e lotu ko ē ki Haʻapai. Pea mei Haʻapai leva mei ai kia ʻUlukālala ki Vavaʻu he 1831 ia. ʻO toki tō ai e ʻofa ʻi he 1834. Ka ko e fakakoloa ia mei he kiʻi maama ko ia naʻe fai ʻa hono fakahake ko ia e lotu mei heni. Pea ko homau fatongia pē ke fai ko hono talaki pē ʻa e ongoongolelei ko ia hono fakahake ʻo e lotu. Kapau ko hono toki fuofua hivaʻi pē eni ʻe mautolu e kiʻi ʻa e, ʻoku ui pē ko e senituli ua ʻo e lotu. Ko ia, ʻa ia ko e kiʻi foʻi veesi ʻe taha naʻa ku faʻu pē mo fakafasi. Pea ko e tokotaha ko Penisimani Fisihoi, haʻana e faʻu e kiʻi ʻa e veesi ʻe taha. ʻA e konga pē ʻo e hiva ʻe taha pea naʻe fakatahaʻi leva. ʻO mahalo ko ʻo fakatahaʻi ʻo fokotuʻutuʻu, hangē kuo kakato leva e hisitōlia ʻo e lotu ia mei ai mo hono taumuʻa hono ʻave. ʻA ia ko e kiʻi ʻuluaki fakatapu, pe ko e kiʻi veesi naʻa ku ʻuluaki kamata ko e fakatapu, ko e tapu mo e Vunivalu, ʻoku ʻafio he taukakapa. Ko hono kau selafimi ʻoku fakafeʻao ki hono tāpuhā. Pea ʻoku holo ʻi tounga ki he faʻahinga ʻo e tangata, ke mau tala ʻa e langilangi pea mo e ngeia ʻa e ʻOtua. Pea hoko e, ʻa ia kuo hoko e ʻaho ni, ke mau fakamoʻoni ai ki he fakamafola ʻi he lotu, ʻa e maama ʻi he fonua, naʻe takiloa mai ʻe ha kau poʻuli kuo fuoloa. Pea ko homau fatongia leva he veesi hoko leva naʻa ne pehē ke ne hanga, ke mau toe hanga ʻo toe tolo ʻaki e lotu. Kuo ʻosi ola pē lotu ʻi hotau fonua ka ko e fatongia ko tau hoko ko ha toʻu tangata, ko tau fakakakai senituli ua hono lotu. Taimi nounou pē mei heni ko e tala ʻe hai te tau ʻilo te tau aʻu ki he senituli hono tolu. Ka ko hono fakafatongia ʻaki pē ko tau toe tolo ʻaki pē ʻa e lotu. He kuo maʻanu pē lotu hotau fonua, pea ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē ki he ngāue ʻa e lotu hotau fonua. Pea ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē maʻu pē ha kiʻi faingamālie ʻamui ange, ʻe Linda, te mau lava ʻo toe hivaʻi lelei mo tauhi haʻo, ʻoku ou tui ʻe toe fakaikiiki ange ai haʻamau toe hanga ʻo tuku atu hono tatau. Ke fakakau ʻi he tohi ko e fakamāʻopoʻopo. Ko ia. Tolu ia e lotu. Lotu. Tolu e lotu. Kae kehe, ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate koe, pea fakahoko atu ki he fānau e fakamālō ʻi he hiva fakaʻofoʻofa mo e lēsoni fakaʻofoʻofa kuo mou meʻa mai mo ia ʻi he pongipongi ni ke fakatoka ʻaki e senituli hono tolu ʻo e lotu. Fakamālō atu kiate koe, kae tuku ke u fakamāʻopoʻopo ai leva e polokalama ko eni. Mālō e Mone, ʻio. Ko e kakato ia e polokalama kuo fokotuʻutuʻu ʻe he fānau pea mo e descendants ko eni ʻo Teukava pea mo Elizabeth Murray. ʻA ia ko hona ʻofefine, ko Simaima, ko ia naʻe ʻi he kelekele ko eni ʻo mo e hake mai ʻa e ongo misinale, pea ko ia naʻa ne fai hono talitali. Manatuʻi ko e hisitōlia ʻoku kehekehe, ka ʻoku takitaha nofo pē mo ʻene hisitōlia. Taha kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene hisitōlia, tala ʻene fanga kui, pea ʻoku tau takitaha pukepuke ʻa e koloa ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻe fakamāʻopoʻopo ia ke hoko ko e tokoni mo ʻilo heʻetau fānau ki he koloa mahuʻinga ko eni kuo angalelei ʻa langi ke ʻomai ke tau moʻui ai. Kae kehe, ʻoku ou fakatauange hoko ʻa e malanga ʻo e pongipongi ni ko e tokoni kiate kimoutolu. Pea hangē pē ko e kī veesi ʻo e malanga ko eni, ko e ʻOtua ko ē naʻe haʻu, heʻikai nofo ia mo e angahala. Hangē ko ʻene tala kia Mōsese, Mōsese, ʻalu mo e kakai ko ē naʻa ke ʻomai, heʻikai ke u ʻalu mo kinautolu. He ko hono ʻuhinga te nau ʻauha nautolu, he fepaki honau anga mo ʻeku tuʻutuʻuni. Foki pē kia ʻEkisotosi, ko e ʻOtua ko ē naʻe haʻu, ko ʻene lao mo ʻene tuʻutuʻuni mo ʻene standard. Pea ko ʻene standard, we must be holy, 'cause he is holy. Pea ʻi heʻene māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻoku fiemaʻu ke tau māʻoniʻoni. Pea hangē ko e tala ʻa e ʻOtua kia Mōsese, fiu ʻa Mōsese he kole. Ka ko e tuha ia ʻo ʻetau fononga, mo ʻetau liʻaki ʻa e founga ʻo e ʻOtua naʻe hake mai ʻi hotau matātahi. Toe meesi ʻa e ʻOtua, ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe. ʻI he senituli ko eni, ki he senituli tolu, tautolu pē ʻoku tau kamataʻi, pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki he ʻaho te tau ʻalu ai. Heʻikai ke tau ʻi he ngataʻanga kitautolu. Ka ko ʻetau fononga ko eni, pea fakatauange mo hoʻo fononga, fakamālō atu kiate kimoutolu mou meʻa mai mei he ʻū feituʻu kehekehe. Tau fili kotoa pē, ʻo hangē ko e lau ko ia ʻa ʻEkisotosi, tau kole ki he ʻOtua, tau toe fakaafeʻi ia ko hono fōtunga, ke tau fononga mo ia ʻi he toenga ko eni. ʻOfa atu ki he Tonga kotoa pē, pea mei he ʻapi ko eni ko Manafalava. Mālō.